Саҥа дьыл сылаас тыына бука бары биһиги көрөөччүлэрбитигэр киирдин. Үтүө кыһыҥҥы дьыбардаах тымныы сарсыарданан Сахабыт сирин бука бары олохтоохторун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Уонна бүгүҥҥү чэппиэр сарсыардатын эһигинниин бииргэ буолаары кэллибит ыытааччылар Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истэн бу күн эһиэхэ ситиһиини эрэ аҕаллын диэн тураммыт биэриибитин саҕалыыбыт. Саҥа дьыл буоларын номнуо аҕыс эрэ күн хаалла. Күндү көрөөччүлэрбит оттон санатыы этибит, билигин оттон дьон күөх экранын холбоото да кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Бүгүн оҕолорбут оскуолаҕа үөрэнэ бараллар дуһуохту диэн. Бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-9 градус тымныы, бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэнэ барбаттар. Актированный күн дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр, сорудах ылаллар. Оннук. Онтон билигин биһиги үөрэ-көтө саҕалыыбыт биэрэбитин олус элбэх сюжеттар, биллэн турар уонна ыалдьыттар эһигини күүтэллэр бу үтүө хастарда. Оннук. Ото бүгүн халлааммыт туруга улуустарынан хайдах эбитий, ону эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан сүрбэ Блин, вот так вот. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга 6 чаас туругунан 5 5 1 градус тымныы, күнүһүн 4 6 5 градус тымныы. Илин эҥэр 4 6 5 2, 4 5 5, соҕуруу 31 37, күнүһүн хүрбэ аҕыс 36. Бүлүү сүнньүнэн 4 6 4 аҕыс, 4 5 4 9 күнүһүн. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 7 5, күнүһүн 4 7 4 9. Арҕаа улуустарга 36 4, күнүһүн 36 4 1. Халыман Дьигир улуустарга хүрбэ 5 4 9, күнүһүн хүрбэ 5 4 аҕыс. Дьааҥы улуустарыгар 34 5, 35 4 аҕыс күнүһүн. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 5 4 9, күнүһүн хүрбэ 5 4 аҕыс градус тымныы. Дьокуускай куоракка алта чаас туругунан 4-9 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Киин куоракка туманнаах 4-6, 4-8 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук халлааммыт тымныйбыт, өссө биирдэ санатабыт, бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Онтон салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр сыл бүтүөр диэри тыһыынчаттан тахса коронавируһу утары бэриллэр вакцина дозата кэлиэ. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Елена Борисова ДФО иккитинчи хүрбэ онлайн-форум кэмигэр эттэ. Билиҥҥитэ республикаҕа 142 вакцина бэриллэн турар, итинтэн 42-тин балаҕан ыйыгар үс сүүһү ахсынньы ый саҕаланыыта биэс сүүһү ааспыт нэдиэлэҕэ кэлбитэ. Тыһыынчаттан тахса доза сыл бүтүөр диэри кэлэрин күүтэбит. Итини таһынан эбии 60 500 вакцинаны олунньу бүтүөр диэри ылыахпыт диэн Елена Борисова эттэ. Министр вакцинаны бастаан коронавируһу кытары үлэлиир медицина үлэһиттэрэ, онтон поликлиника уонна атын быраастар ылыахтара диэн быһаарда. Бүгүн ахсынньы хүрбэтиэт күнүгэр күнүс 12 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал туһаайытынан тахсыаҕа. Үгэскэ кубулуйбут анал этиитин Ил Дархан сылын ахсын Ил Түмэн депутаттарын уонна правительство чилиэттэрин уонна уопсастыбаннас иннигэр туһаайар. Айсен Николаев анал этиитигэр республика социально-экономическай сайдыытын инникитин туох үлэ барыахтааҕын иһитинэриэ. Ону сэргэ правительство, Ил Түмэн, муниципалитеттар, араас хабааннаах бөдөҥ тэрилтэлэр уонна уопсастыба биир сомоҕо буолан таһаарыылаах үлэни ыыталларыгар ыҥырыа. Бу маны барытын саха көрдөрөр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа уонна Якутия хүрбөтөт каналларга быһа эфиргэ көстүөҕэ уонна Тэтим радио эфиригэр иһиллиэ. Пандемия туруоҕуттан үлэтэ суох хаалбыт дьон лаппа элбээбитэ баар суол. Маны аҕыйатар сыаллаах итиэннэ дьону үлэннэн хааччыйыыга Ил Дархан Айсен Николаев этиитинэн быйыл республика үрдүнэн уопсайа түөрт фронт офис арыйан үлэлэтэргэ сорудах бэриллибитэ. Биир маҥнайгынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин иһинэн фронт офис Майа работа диэн киин арылынна. Манна үлэтэ суох нэһилиэнньэни тутатына үлэннэн хааччыйыыга Маны сэргэ үөрэттэрэн тэрилтэҕэ үлэлии киириэхтэригэр дылы үлэлэһэр сыаллаах соруктаах буолла. Атыннык эттэххэ, кадровай ааҕыныстыба холобурунан үлэни торумнуохтара. Маны сэргэ электроннай уочарат олохтонон үлэҕэ киириэ. Үрүн хорудахтара диэн буолар, холобура бу инспектор бу кэлбит киһини эбэһээт үлэнэн хааччыйыахтаах эффективно онон көрүллүөхтээх. Клиент ориентированность буолуохтаах, уонна холобура биир өттүт булати тэрилтэри кытта күүскүллүөхтээхпит. Кинилэргэ холобура эмиэ бэлэм киһини үлэһити булан биэрэр холобура ол үлэһит тугара тиийбэт була квалификация бил оны холобура үрдэтиннэрэн үөрэттэрэн бэлэм специалиһы булан оҥорон биэрэргэ диэн инник үлэ барыахтаах. Моя работа диэн кылгастык этэр буоллаха холобура бу Дальний Восток да буоллун, Орто Россия да, Центральная Россия да буоллун, мантан олорор киһи үлэ көрдөнөр буоллаҕына, холобура биһин кэнники кэнэҕэскитин бу мантан кинини үөрэтэн работодателигэр резюметин түһэрэн бу киһи үлэлээх буоларын биһи ситиһэбит. Уона уон уонна онтон элбэх сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолоох дьиэ кэргэттэр быйыл социальнай контракт көмөтүнэн транспорт ыллылар. Холобура, бу күннэргэ Нам улууһун Хомустаах сэлиэнньэтигэр олорор Махаровтар дьиэ кэргэн социальнай контракка олоҕуран көрүллүбүт биир кэмнээх төлөбүргэ бэйэлэрин харчыларын эбэн 2019 сыллаах Hyundai Solaris массыынаны атыыластылар. Сыл түмүктэниэр диэри массыына күлүүһүн өссө биир дьиэ кэргэҥҥэ туттарыахтара. 2 хүрбэ, хүрбэ түөрт сылларга гражданнары өйүүр Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай программанан 2 хүрбэ сылга 3,7 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Харчыннан төлөбүр сыллата индексацияланан билиҥҥи туругунан 745 241 мөһөөх солкуобайга тэннэстэ. Малтааны нэһилиэгин олохтоохторо аҕыс оҕолоох Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ үлэни өрө туталлар. Оҕолорун эмиэ бу сиэринэн үлэҕэ сыһыараллар, кыһыннары-сайыннары оҕолоро кэтэх хаһаайыстыбаларын көрсөллөр. Күннэтэ оскуолаҕа барыахтарын иннинэ сарсыарда алта чааска тахсан дьоннорун кытта хотоҥҥо тэҥҥэ сылдьаллар, ынахтарын ыаһаллар, кинилэр аҕыс ыанар ынахтаахтар. Ону таһынан саха боруодалаах алта саастаах бизон диэн ааттаах оҕустаахтар. Күнүһүн кыра кыыс Камила Егорова сэттис кылаас үөрэнээччитэ бэйэтэ сүөһүлэрин баран хайдахтаах да тымныы буолун күн ахсын уулатар. Онон оҕолор үлэни өрө тутан, үөрэҕи, үлэни дьүөрэлээн бириэмэлэрин сөптөөхтүк туһанарга үөрэнэллэр. Мин оҕобун бизон алта хаастаах. Күн аайы үөрэнэн бүттэхпинэ кинини уулатабын. Кини таһырдьа тахсарын наһаа сөбүлүүр. Таһырдьа тымныы да буоллун кини куттаммат. Кини бастакыннан тахсар, мэниктиир, сүүрэр, көтөр, үөрэр. Бу чааска иһитиннэрии итил курдук харыстана мааскаҕытын кэтэргитин умнуман, аныгыс эфиргэ көстүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ото күндү көрөөччүлэрбит номнуо аныгыс нэдиэлэҕэ биир нэдиэлэннэн, ол эбэтэр кэлэр чэппиэргэ дьэ хаҥа дьыл сүпсүлгэнигэр сарсыардаттан сылдьар буолуохпут. Оруобуна дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэргэ саҥа дьылбыт буолар түүнэ үүнэр эбит. Сөп оттон онуоха биһиги көрөөччүлэрбитин кытары кэпсэтэрдээхпит. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ Тымныы Моруос оҕонньор хас чааска кэлэн барааччыный уонна хайдах? Холобур, Дьулус эйиэхэ оҕуһартаххына Тымныы Моруос оҕонньор бэлэҕин хаһан хаалларбыт буолааччыный? Мин былаҕаны биирдэ утуйан турбуппар көрбөтөҕүм сөп, детсадка дьон көрбүтүм, уһуйааҥҥа сылдьаммын сөп. Онтон былаҕана уһуктубутум, харыйа анныгар бэлэх баар этэ. Хассыарда. Хассыарда. Аха, хорох дьоҥҥо хассыарда кэлэн барар эбит Тымныы Моруос оҕонньор. Онтон Тоҕо билэҕин? Аха, тоҕо? Тоҕо ыйдаххына, олус элбэх оҕолорго кинэ бэлэх биэриэн наада, ол иһин биһи көрбөппүт. Кинэ олус диэн түргэнник кэлэн барар. Аа, биһи ыраах олорорбут буолан быһылаах. Биһиэхэ түүн кэлээччи. Ити 12-ни ылаҕын дии, ол кэнниттэн таһырдьа холуу тута таххаҕын чаханаа курдук. Онно арай киирбитиҥ елкаллараатыгар турар буолааччы. Аха. Онтон эһиэхэ күндү көрөөччү Тымныы Моруос оҕонньор хаһан бэлэҕин уурааччыный, баһаалыста суруйан ыытыҥ эһиэхэ бу маннык кэрэм түгэн хайдах буолааччыный. Суруйан ыытыҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыыбыт. Сулустар бу күҥҥэ тугу сүбэлииллэрий? Холобура, бүгүн буллаҕына өрө көтөҕүллүү, эргиччи интэриэс суох диэн этэллэр эбит. Итиэннэ быһыы-майгы сиэри-туому ситиһэргэ баҕары күүһүрэр уонна урукку сибээһи сөргүтэргэ кыах баар буолуоҕа диэн этэллэр. Уонна билэр дьоҥҥутун өйүүллэрэ көмөлөһөллөрө саарбаҕа суох бу күн. Күн икки саҥара эһиэхэ уоскулаҥы биэрбэтэх кыһалҕалары быһаарарга биэриэҕэ уонна бу күн этиһимэн диэн сулусар сүбэлииллэр. Онтон бэлиэлэринэн туох дииллэрий бу күн салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлиэлэхтэр, дьоһуннаах көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Туох баар күүскүн-уоххун ууран туран үлэлэспит дьыалаҥ ситиһиини эрэннэрэр. Оҕус, айаҥҥа турунарга итиэннэ доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Соччото суох сонуҥҥа тута итэҕэйимэ, онтон сылтаан санааҕын түһэримэ. Игирэлэр, күүскүн-уоххун харыстаа, кыраттан кыыһырыма. Тус олоххор уларыйыы-тэлэрийии баар буолуон сөп. Рак, күҥҥүн былааныҥ хоту атаарарыҥ ордук, саҥа киирбит этииттэн аккаастаныма, үчүгэйдик толкуйдаа. Хахай, Тулалыыр дьонтон элбэҕи ирдээмэ, туора дьон олоҕор орооһума, хата иэһи-күүһү төннөрөр тоҕоос көстүө. Кыыс, сарсыарданы хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн оннук атаарыаҥ, эппит тылгын толороруҥ ордук. Ыйааһын, чугас дьонуҥ эйигиттэн дьаныардаах, тулуурдаах буолууну эрэйэллэр. Төбөҕүн бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһуттан сынньыаҥ. Скорпион, интириэһинэй күн буолсу, түргэнник быһаарынар түгэн үөскээн, ууга-уокка түһэриэн сөп. Охчут, хас да сорудаҕы тэҥинэн толоро сатаама, харчы кэлиитин барыытын хонтуруоллаа, тыалга тэбээмэ. Чубуку, биир интэриэстээх киһигин кытта уопсай тылы буларыҥ судургу буолуо. Ситиһиилээх буолуоххун баҕарар буоллаххына, харса суох, кытаанах буол. Күрүлгэн, бириэмэҕит халтайга ыытыма, дөкүмүөнү кытта үлэ табыллыаҕа, Ол эрээри син биир болҕомтолоох буол. Балыктар, майгыгын көрүнүөххүн наада. Дьону өһүргэтэн дьыалаҥ атахтаныан сөп. Көртөн-нартан куот. Дьэ ити курдук сулустарбыт биһиэхэ олус элбэҕи сүбэлээтилэр. Хаамай-хаамай наадалааҕа күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги доруобай эрэ сылдьыҥ уонна киһи хайаан даҕаны сөбүлүүр үлэтэ баар буолуохтаах. Киһи куруук тугу эрэ айа-тута сылдьыахтаах оччотугар күнэ биллибэккэ дааһын хаалааччынан киэһэ утуйаары сытаҥҥыт эрэ санааҥ эрэ Бүгүн мин болохпор бу күммэр туох туһалааҕы оҥордум диэн. Оччотугар эһи күҥҥүт бу күҥҥэ туох эрэ наадалааҕы, туһалааҕы олоххутугар киллэрбит эбит буоллаххытына, ол аата эн күнүҥ табыллыбыт диэн буолар. Бүгүҥҥү саҥа күҥҥэ биһиги дьэ тугу көрөбүтүй, ону эһиэхэ кылгастык иһитиннэриэхпитин, кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн дьэ Турк Vision 2020 норуоттар икки ардыларынааҕы куонкуруска иккис миэстэни ылбыт Умсуура биһиэхэ биэриибит түмүгэр кэлиэҕэ. Уонна? Уонна Москватааҕы Щепкин аатынан театральнай училище иһинэн бу маҥнайгы саха студията арыллыбыта быйыл 70 сылын бэлиэтиир. Бу туһунан сүрдээн интэриэһинэй сюжеты биһиги биирдэлээхтэрбит Москва куораттан ыыппыттарын хайаан даҕаны бүгүн сарсыарда көрүөхпүт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит дьаһаҥа дьылбыт чугаһаан эрэр. Туорду биһиги хайдах сөпкө оҥоруохтаахпытый? Түргэнник уонна табыгастаахтык онон дьэ Туорду хайдах астыыр туһунан биһиэхэ манна студияҕа кэлэн ыалдьыт кэпсиэҕэ. Уонна күндү көрөөччүлэрбит дьэ үөрүүлээх хонун элбэх оҕолоохторго социальнай контрагынан массыына биэрбиттэр. Дьэ бу туһунан биһиги массыына ылбыт дьиэ кэргэҥҥэ бүгүн биһиги скайп нөҥүө хайаан даҕаны холбонуохпут. Уонна оттон айар дьоҕурдаах дьиэ кэргэҥҥэ худуоһунньук кыыс кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна ахсынньы 27 күнүгэр быыһааччы күнэ бэлиэтэнэр. Онон сиэттэрэн биһиэхэ быыһыыр сулууспа начальнигын солбуйааччы Василий Татарский кэлэн ыалдьытты. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Итиэннэ саха сатаабата суох кэрчикпит хайаан даҕаны баар буолуоҕа, күүтэн кэтэһэн олорун. Олохтоох көҕүлээһин бырайыактарын өйүүр бырагыраамма туһунан биһиги эһиэхэ элбэхтэ кэпсээбиппит, кэпсиибит даҕаны. Бу программаларынан элбэх улуус нэһилиэк үүнэр, сайдар. Салгыы Хаҥалас улууһун Уулаах Аан сэлиэнньэтигэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Олохтоох көҕүлээһин бырайыактарын өйүүр бырагырааммаҕа Хаҥалас улууһун Уулаах Аан нэһилиэгэ 2018 сылтан кыттар. Кулууп өрөмүөнүгэр 1 мөлүйүөн кэриҥэ субсидия ылан, эбии нэһилиэнньэттэн 5 тыһыынча киирбит. 2019 сыллаахха биһи благоустройство мест захоронений села Улаах Аан киллэрбиппит. Онно эми субсидияттан 1 миллион курдук көрүллүбүтэ. Нэһилиэнньэнтэн эми 5 тыһыынча. Онтон быйыл быллаана китенче хүрбэ сылга биһи установка уличных освещений хаҥа микрорайоннарга юбилейная уонна Майдал инна быйылгы субсидия 1,5 миллион. Онно эми нэһилиэнньэтин биэһин тыһыынча, онно спонсордтан, уонна неденежный вклад обязательно нэһилиэнньэтин киирэр. Бу курдук субсидия ылан култуура киинин тас көстүүтүн өрөмүөннээбиттэр. Үлэһиттэр дэтэллэринэн чахчы сып-сылаас кулуупка билигин Саҥа дьыллааҕы онлайн тэрээһиннэр бэлэмнэнэллэр, араас күрэхтэргэ кытталлар. Быйыл буллаҕына бу ыарыы туран биһиэхэ онлайн бара турар. Ол ол эбэтэр дьон көрөөччү кэлэн көрбөт. Биһи барытын бу маннык онлайн видеонан уһуллаан WhatsApp, YouTube, Instagram нөҥүө таһарабыт, олохтоохтор оннук көрөллөр. Хаҥа жылы саҥа буолбат онлайн. Хаҥа жыл эмэ улуус үрдүнэн бобуллубута клубка бар мероприятие буолара. Ол иһин барыта маннык видеонан буолар. Нэһилиэк иһигэр быһаарыллар кыһалҕа элбэх. Сайыҥҥы уу ситимэ тардыллыыта, спортивнай площадканы тутуу, ыһыахтыыр паарканы саҥардыы, онтон да атын бырайыактар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа салгыы кыттар сыаллаахтар. Онтон иккитинчи хүбэ биир сылга биһи нэһилиэнньэ булнаана опрос ыппыппыт бэйэбит нэһилиэнньэтин иһигэр. Онно булнаана быдан элбэх куолус хомуйбута ремонт дорог в селе Улахан. Онно булнаана уопсай проектпыт суммата 1 900 000. Инне буллаана ремонт внутрипоселковых дорог боллар, текущий ремонт, оны хаамы проблемный зоналар участоктары биһи подрядчиги кытта кэпсэтэммит полностью оҥоруохтаахпыт. Ол уже опроска нэһилиэнньэ бэйэтэ талар төһө хаччынан кыттыһаллар, оны хайдах кыттыһаллар, ыалтан дуу, хас биирдии киһиттэн дуу кыттылар. Онно буллааны ити опроска билиҥҥи туругунан бести мөһөх, Оны биир ыалтан именно дьиэлэртэн хомуйуохтаахпыт. Оны буллаҕына обязательно тох тэриллэр комиссия ол барытын курируйдуур. Оны улахан аҥаара нэһилиэнньэтин хомуллар комиссия. Олохтоох көҕүлээһин бырайыактарын өйүүр бырагыраамма өссө да салҕанан үлэлии, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалыы турарыгар. Дьулус Иванов, Андрей Секретов, Александр Элегаев, Афанасий Ноев, Саҥа күн, Хаҥалас улууһа. Дьэ ити курдук Дьулус Иванов Хаҥалас улууһун Уулаах Аан нэһилиэгэр баран сюжет устан кэлбит эбит. Ону биһиги сиһилии көрдүбүт. Оттон күндү көрөөччү, эһиэхэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ Тымныы Моруос оҕонньор хас чааска кэлэн барааччыный уонна хайдах? Дьэ маныаха буоллаҕына илдьиттэр кэлэллэр. Үтүө сарсыарданнан мин оҕо эрдэхпинэ дьиэбэр Дед Мороз букатын кэлбэт этэ. Оттон билигин 31 үүнэр түүнүгэр кэлэн барар оҕолор сарсыарда турдахтарына елка анныгар бэлэх баар. Сарсыарда эбит эт кинилэргэ оҕолор күнү быһа үөрэ-көтө оонньууллар, сылларын эмиэ оннук көрсөллөр диэн этэллэр. Миэхэ Моруос оҕонньор киэһэ бэлэҕин уурбут буолааччы диэн суруйаллар. Аха, уоннаттан билигин оҕолор баҕа санааларын суруйаллар. Дьону ити дьону кытары кэпсэттэхпинэ даҕаны хорох-хорохтор кыра оҕолор хэп бу уһуйааҥҥа сылдьар оҕолор мин айфон 12 баҕарабын Моруос оҕонньор диэн оннук эмиэ эбэтэр игровой ноутбук планшет баҕарабын диэн суруйаллар эмиэ бааллар эбит манныкка тымныы Моруос хайдах гынар эбитэ буолла күндү көрөөччүлэрбит маны эмиэ эһиги санааҕытын үллэстэҥҥит ыытаарыҥ эрэ. Аха, онтон сурук суруйа илик биһиги кырачаан көрөөччүлэрбит баар буоллаххытына бүгүн суруйун. Онуттан Саҥа дьыл түүн эһиэхэ бу тымныы оҕонньор бэлэҕин бэлэхтииригэр этэргэ дылы били той барытын ситиһэригэр ситиһэр гына диэн тураммата биэдибитин салгыыбыт ото бу күннэргэ Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ өрөспүүбүлүкэ бэчээтин туйгуна биллэр уопсастыбаннай деятель Валерий Николаевич Луковцев бу күннэргэ өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтиир. Түгэнин туһунан биһиги редакциябыт уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ис сүрэхпититтэн истиҥник ис эҕэрдэлиибит. Уонна бу кэрэ күҥҥэ биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Саха бэчээтин, кинигэтин, суруналыыстыкатын биир бастыҥ ытыктанар киһитэ, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, республика бэчээтин туйгуна, биллэр уопсастыбаннай деятель Валерий Николаевич Луковцев-Дьурустаан бу күннэргэ өрөгөйдөөх үбүлүйүн бэлиэтиир. Литэрэтиирэҕэ маҥнайгы хардыыларбын оҥорорбор норуодунай суруйааччы Василий Яковлев-Далан өҥөтө үгүс диэн санаатын үллэстэр. Бу 78 сыллаах этэ ким дьикти саастахыбыта. Ол ону наһан тириһигээми биһиги оскуола дьаммыт өсө кылааһынан ырытан турабыт. Учуталбыт Маргарита Романовна ырыттаран турар. Ол онно хүддээх интириһиргээн биһиги. кылааспыт хайда эрэ оруобуна көстөр курдук этэ. Ол кэнниттэн төрөөбүт дойдутугар Таатта Баайаҕатыгар икки сыл үлэлээн баран Саха судаарыстыбаннай университетин саха тылын салаатыгар туттарсан үрдүк үөрэххэ киирэр. Үөрэҕин бүтэрэригэр Далан Тулаайах оҕо диэн айымньытыгар дипломнай үлэ суруйар. Онуоха ааптар бэйэтэ көрөн, сыаналаан, эдэр уолга литератураҕа үлэлиэҥ этэ диэн сүбэлиир. Ол тыллартан кынаттанан кини билигин номнуо Бичик национальнай кинигэ кыһатыгар үрдүк дуоһунаска хаһыс да сылын ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Эбиитин Бичик диэн ааты кини толкуйдаабыт эбит. Национальнай статуһу ылбытыгар бу коллектив ортотугар уонна бу сүрүннээн урсун көҕүлээһининэн бу хахалы аатылыныаха диэн идея таххыбыта уонна онно куонкурус ыытыллыбыта. Урсун бу хаһыакка суруйбутугар биир онтон тахха араас аат киирбитэ. Хүдэ элбэх дьон кыттыбыттара. Ол иһигэр була мин Бичик диэн ааты ити бастааҥҥы сурук бичик диэн, сахалыы сурук бичик диэн ол өйдөбүттэн олоҕуран мин итинник этиини киллэрбитим уонна 92 сыллаахха ахсынньы ыйга ити аат ылыныллыбыта. Бичик национальнай кинигэ кыһата 2007 сылтан Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр. Сыллата араас хабааннаах сахалыы тыллаах кинигэлэри таһааран Бичик сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. Аны туран кинигэ кыһата саҥа ааты ылынаары турар эбит. Онон балааны бу Бичик диэн эппитим курдук кини кинигэтиттэн таһаараммыт биһиги ааттаммыппыт диэн. Онон биһиги Новгородов аатын сүгэрбит быһыытынан билигин биһиги инники сайдыыны кэрэһэлиир бу билиҥҥи бириэмэ ордук сөп түбэһэр ааты айар диэн аатылынныбыт. Норуот кэскилэ оҕоҕо. Оҕону иитии суолтата аныгы үйэҕэ балысхан оруоллааҕын Валерий Николаевич тоһоҕолоон бэлиэтиир. Саамай үчүгэй билин учуол эттэхэ положение оҕоҕун иитэргэ. Эн оҕоҕун шеди ииттэххинэ кэнники эн били эрэйдэммэккин диэн. Ол курдук ол хас биирдии ыал бэйэтэ оҕотун үчүгэйдик ииттэҕинэ бүтүн саха норуота эмиэ чөл духуобунастаах уонна бу аһыныгас санаалаах үлэһит, суобастаах киһи буолан таҕыстаҕына, оннук омук ханнык даҕаны уларыы буоллун, ыарыы кэллин, син биир өрөн охтон биэрбэт. Онуоха биһи именно бэйэбит төрүт үгэспит нөҥүө, бу биһиги ытык дьоннорбут суруйууларын нөҥүө уонна бэйэбит билигин маннык уустук кэмҥэ бу аҕыйах сааннаах норуот хайдах тылын-өһүн сүтэрбэтин, культуратын сүтэрбэтин, үгэстэрин, омук быһыытынан уратытын сүтэрбэттэрин туһугар биһиги саамай улахан көмүскэнэр ньымабыт бу биһи сахалыы сурукпут-бичикпит, кинигэбит. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, сайдыылаах киһи ситиһиилээх. Ытыктабыллаах Валерий Николаевич Луковцевы үөрүүлээх үбүлүйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Айар үлэтигэр ситиһиини баҕарабыт. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук сүрдээх үчүгэй сюжеты көрөн аастыбыт. Салгыы бу ахсынньы хүрбэ сэттис күнүгэр быыһааччы күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн 1990 сыллаахха Россияҕа быыһааччылар корпустара тэриллибитэ. Онтон Саха сиригэр 1993 сыллаахха Россия ыксалаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин иһинэн Саха сиринээҕи көрдүүр, быыһыыр сулууспа үлэтин саҕалаабыта. Билигин бу тэрилтэ Саха Республикатын быыһыыр сулууспата государственнай тэрилтэ диэн ааттанар. Манна бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт, алдьархайга түбэспит дьоҥҥо хаһан баҕарар, ханна баҕарар көмөҕө тиийэргэ бэлэм быыһааччылар үлэлииллэр. Оттон бу өрөбүлгэ дьэ биһиги быыһыыр сулууспа дьэ күнэ оруобуна буолар хөп түбэһэннэр онон өрөбүлгэ таххыбат буоламмыт дьэ бүгүн биһиги ыалдьыппытын ыҥыран олоробут. Ол курдук Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын солбуйааччы Василий Тарский бүгүн биһиэхэ бу сарсыарда кэлэн олорор. Василий Васильевич, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бастатан туран бу кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. То бу кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыкпытынан мин бары биир идэлээхтэрбин, ветераннары, Ону таһынан биһини кытта бииргэ үлэлиир волонтердары, аны улуус дьаһалталарыгар үлэлиир биир эмиэ идэлээхтэрбитин бука барыларын бу кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыкпытынан уонна Саҥа дьылынан итиитистинни эҕэрдэлиибин. Уонна то баҕарабын кытаанах доруобуйаны, чуумпу сменалары уонна то дьиэ кэргэттэригэр дьолу-соргуну баҕарабын. Дьэ, оттон бу ааһан эрэр сылга үлэҕит туһунан биһиэхэ сырдатаргыт дуу? Ото бу ааһан иһэр сыл ото бары билэрбит курдук бу аан дойдуга бүрүүкээн бу пандемия ыарыыта үрдээх элбэх итиннэ элбэх бу моһоллору үөскэттэ. Ол гынан баран ото биһиги улууспа ону иннэ диэбэккэ бу ыһылга үрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһи бу уонна инники хайдыыбытыгар улахан бу төһүү буолар үлэлэри. Ол курдук оттон сыл хаҥатыгар Саха Республикатын правительствотын дьаһалынан биһиги иннэ бу тутулбут уонна бу хааччыллыыбыт туһунан саҥалыы бу билиҥҥи кэмҥэ ирдэбилгэ эппиэттиир гына бу дьаһаллар ылылланнар инне биһиэхэ улахан төһүү күүс буолар. Билиҥҥи өттө биһээт билэргэ курдук туох баар технологиялар игин уларыйа тураллар, оборудованиелар игиннэр. Ол онно хөп түбэһэннэрэн биһи билигин бу дьэ үлэлиирбитигэр хаҥа техниканы, хаҥа оборудованиеларбытыгар үрдээх улахан инне күүс көмө буолла диэн. Ону таһынан бу ый хаҥатыгар Ленскэйгэ хабыс саҥа отряд арыйдыбыт. Ити эмиэ элбэх үлэ түмүгэ буолла. Итиннэттэн биһи республика баһылыга Айсен Сергеевич Николаев быһаччы дьаһалынан уонна көмөтүнэн оҥоһулунна. Итиннэ оттон бу билэргэ курдук Ленскэйгэ оттон бу Өлүөхүмэ уонна Мирнэй улуустарын хааччыйыаҕа ити промышленнай улуустарга эмиэ быһылаан ирдиир көрдүүр үлэлэр тахаллар этэн унаар Дьокуускайтан биһи маны хааччыйан этибит. Иннэ ити бюджетка элбэх хаччы барар буолу Дьокуускайтан дьон дьэргэ. Ону таһынан ити Арҕаа регионнарга ньиэп, газ хостооһуна билигин бара турар, хайдылаахтык. Ол оннуттан кинилэр онно ити хааччыйар үлэни, уонна итин ону бурдук көрөр-истэр үлэни ыытыахтара. Онон таһынан бу Ньурбаҕа биһиэнэ филиала ол эмиэ билигин отряд буолла. Вот ити эмиэ эмиэ биир хайдыы туга буолар көрүҥэ. Ону таһынан оттон бу биһи казеннай тэрилтэ этибит. Онтуйбут эмиэ үлэ түмүгэр бюджетный буолла. Онон ити өскөтүн бириэмэ баар буоллаҕына бэйэбит эмиэ бюджекка көмөлөһөн наар бу аҕал-аҕал дии олорбокко то ханнык эмэ статьялары бэйэбит инэн хааччыйар бу кыахха киирдибит. Ону Василий Васильевич, отто бу дьон үксүгэр туох кыһалҕалаах эрийэри? Холобур, маннык эмиэ буолуон сөп буолла. Дьэ, мен боростойдук ылан көрөр эбит буоллаха, холобур, таһырдьа тыбыс-тымныы дьиэбин аанын кыайан арыйбатым. Хам тоҥон хаалбыт. Турабын хайдах тарыйар кыаҕым суох. Мин маннык түгэҥҥэ эһиэхэ эрийэбин ду, ханна барабыный, түлүпүөн нүөмэригин баҕар баар буолаарай? Бу эһиэхэ киирсэр ду хайдах? Это ты биһиэхэ вопроска эрийэллэр ити ити ол онно биһиги тиийэммит ааннарын анал оборудованиенан аһан биэрэбит. Итинник случай элбэх оҕону бу Дьокуускай куоракка. Да, уонна уопсайынан биһиги 500 биэһэнчэ быыһыыр көрдүүр үлэни быыһыттыбыт республика үрдүнэн бу быйылгы дьылга. Араас көрүҥнээх үлэлэр. Итинник Итинник түлэлэр бааллар, ону таһынан дьон сүтээһинэ баар отоннуу сылдьан, онон бу ити ууга түһүүлэр бааллар, ууга түһүүлэр бааллар хайыҥҥа өттүгэр. Онон халаан үлэ ону биһи биир эмиэ улахан сүрүн үлэбит буолар. Оннуга да араас хайысхаларынан онно үлэлээхтэр. Араас хайысханан сезоннанан уларыйа сылдьар. Холобура бу билиҥҥи кэмҥэ ити чараас муус диэн ити холобура ааһан эрэр холобура. Онтон аны кэлэр холобура ити туох үлэлэрэ. Туох ситиһиилэрдээххитий? Ото бу ити эпитим курдук бу хитиилэрбитин ити этэбин не алгыыбын интон эпитим курдук ити биһи тутулбут уларыйда диэн оннуттан билин бюджетке эмиэ бириэмэ баар буоллаҕына көмөлөһөн орох статьяларбытын хааччыйарга үлэ кыах бэрилиннэ диэн ону таһынан бу туох Бу аҕыйах бириэмэтээҕитэ эмиэ биир туспа көрүҥ үлэни лицензия ыллыбыт. Ити газоспасательный диэн. Биһиэхэ поисково-спасательный диэн лицензиялаат эбит. Билин газоспасательный диэн ыламмыт гааһынан диэминэн үлэлиир тэрилтэлэр эмиэ хааччыйыахтаахпыт договор быһыытынан. Уонна ото бу адьас бу субуотаҕа сүрбалтыс чыһылаҕа бу республикаҕа ыксалаах быһыыны-майгыны хэрэтэр уонна туоратар киин диэн. Киин уонна народнай ааты музей диэн. Ол оннук бу аһаара олоробут диэн. Итиннэртэн биһиги бу туохпут государственнай комитетпит ыксаллаах быһыыга майгыны нэһилиэнньэҕэ ону туоратыынан хааччыйар государственный комитет бу Дмитрий Николаевич Лепчиков салайааччылаах кини идеятынан бу маннык сыантыр тэрилиннэ ити сыантыр буллаҕына инникитин туох ата бу оҕолору нэһилиэнньэни Онно киирэн көрөн, онно дьарыктанан, бу хайдах ханнык быһыыга-майгыга хайдах дьайыылары оҥорон, онтон куотуохха, туоруохха эбэтэр хэрэтиэххэ сөбүй диэн үрдээх үчүгэй киин буолаары турар аһыллыыта. Ону таһынан биһиэхэ улуустар көмөлөһөллөр, улуустар баһылыктара Ленскэй улууһу баһылыга махтаныахпытын баҕарабыт. Абдульманов Жумар Жашлиговичка, Владимир Семенович Пашкачин Үөһээ Бүлүү баһылыга билигин бу Аҕа бааза тута сылдьар отрядпытыгар Евгений Михайлович Слепцов Отто Халыма баһылыга эмиэ бу сир биэрэн эһиил дьиэ тутуллуохтаах. Сөп. Василий Васильевич бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт, дьабартын сиһилии кэпсээтиҥ. Уонуттан бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна идэлээх бырааһынньыккытынан истинник эҕэрдэлиибит. Махтал буолун. Сөп отон күндү көрөөччүлэрбит биһини кытары бииргэ буолуҥ өссө даҕаны интириэһинэй таһаарыылар, ыалдьыттар баар буолуохтара уонна темаҕа темабытыгар эмиэ суруйан иһиҥ эһиэхэ дьэ Моруос оҕонньор ханнык кэмҥэ кэлэн барааччыный? Хас чааска уонна тугу биэрэрий? Суруйун WhatsApp-ка билигин кылгас тохтобул кэнтэн биһиги салгыахпыт. Все врачи и средний медицинский персонал должны проходить курсы повышения квалификации и переподготовки согласно своему профилю. Но не секрет, что многие из них трудятся на многих работах и катастрофически не хватает на времени на образование без отрыва от производства. Наша организация Медицинская академия последипломного обучения предлагает э, дистанционные курсы повышения квалификации и э, переподготовки по многим специальностям. С 2021 года единой формой обучения будет э, аккредитация. С января мы будем проводить обучение с набором баллов НМО. По очень большому количеству направлений программы уже подготовлены и прошли необходимую аккредитацию. А пока мы проводим последний набор 2020 года по повышению квалификации с вручением сертификата, действующего до 2025 года. Приглашаю вас в свой новогодний волшебный проект, которого вы никогда не видели. 10 автомобилей! Toyota East, Toyota Allion, Toyota Vitz, Toyota Belta, Corolla Axio, Toyota Land Cruiser Prado, Toyota Ractis, Toyota Hiace Миллионник, Toyota Wish, Toyota Platz. Этого мало? А еще разыгрывается 15 участков! 30 декабря на канале МВК Не пропусти 17.00 Джордж Только Успей приобрести сертификаты! Үөрэ-көтө өссө биир саҥа чэппиэр сарсыарда үүммүтүнэн хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр төлөннөөх, сырдык, ыраас эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Саната этибит бүгүн Дьокуускай куоракка бастакыттан ахсыс кылааскылы үөрэммэттэр. Дьокуускай куоракка итиэннэ бу куорат эркин сытар пригородтар. Онтон билигин биһиги биэрибитигэр республика сүрүн сонун болҕойун. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр сыл бүтүөр диэри тыһыынчаттан тахса коронавируһу утары бэриллэр вакцина дозата кэлиэ. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Елена Борисова ДФО иккитэнчэ сүүрбэ онлайн-форум кэмигэр эттэ. Билиҥҥитэ республикаҕа 142 вакцина бэриллэн турар, итинтэн 42-тин балаҕан ыйыгар үс сүүһү ахсынньы ый саҕаланыыта биэс сүүһү ааспыт нэдиэлэҕэ кэлбитэ. Тыһыынчаттан тахса доза сыл бүтүөр диэри кэлэрин күүтэбит. Итини таһынан эбии 60 500 вакцинаны олунньу бүтүөр диэри ылыахпыт диэн Елена Борисова эттэ. Министр вакцинаны бастаан коронавируһу кытары үлэлиир медицина үлэһиттэрэ, онтон поликлиника уонна атын быраастар ылыахтара диэн быһаарда. Бүгүн ахсынньы хүрбэтиэт күнүгэр күнүс 12 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал туһаайытынан тахсыаҕа. Үгэскэ кубулуйбут анал этиитин Ил Дархан сылын ахсын Ил Түмэн депутаттарын уонна правительство чилиэттэрин уонна уопсастыбаннас иннигэр туһаайар. Айсен Николаев анал этиитигэр республика социально-экономическай сайдыытын инникитин туох үлэ барыахтааҕын иһитинэриэ. Ону сэргэ правительство, Ил Түмэн, муниципалитеттар, араас хабааннаах бөдөҥ тэрилтэлэр уонна уопсастыба биир сомоҕо буолан таһаарыылаах үлэни ыыталларыгар ыҥырыа. Бу маны барытын саха көрдөрөр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа уонна Якутия хүрбөтөт каналларга быһа эфиргэ көстүөҕэ уонна Тэтим радио эфиригэр иһиллиэ. Пандемия туруоҕуттан үлэтэ суох хаалбыт дьон лаппа элбээбитэ баар суол. Маны аҕыйатар сыаллаах итиэннэ дьону үлэннэн хааччыйыыга Ил Дархан Айсен Николаев этиитинэн быйыл республика үрдүнэн уопсайа түөрт фронт офис арыйан үлэлэтэргэ сорудах бэриллибитэ. Биир маҥнайгынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин иһинэн фронт офис Майа работа диэн киин арылынна. Манна үлэтэ суох нэһилиэнньэни тутатына үлэннэн хааччыйыыга. Маны сэргэ үөрэттэрэн тэрилтэҕэ үлэлии киириэхтэригэр дылы үлэлэһэр сыаллаах соруктаах буолла. Атыннык эттэххэ, кадровай ааҕыныстыба холобурунан үлэни торумнуохтара. Маны сэргэ электроннай уочарат олохтонон үлэҕэ киириэ. Сүрүн хорудахтара диэн буолар, холобура бу инспектор бу кэлбит киһини эбэһээт үлэнэн хааччыйыахтаах эффективно онон көрүллүөхтээх. Клиент ориентированности буолуохтаах, уонна холобура биир өттүт плати тэрилтэри кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Кинилэргэ холобура эмиэ бэлэм киһини үлэһити булан биэрэр гына холобура ол үлэһит тугара тиийбэт була квалификация була оны холобура үрдэтиннэрэн үөрэттэрэн бэлэм специалиһы булан оҥорон биэрэргэ диэн инник үлэ барыахтаах. Моя работа диэн кылгастык этэр буоллаха, холобура бу Дальний Востокта буоллун, Орто Россия да, Центральная Россия да буоллун, мантан олорор киһи үлэ көрдөнөр буоллаҕына, холобура биһин кэнники кэнэҕэскитин бу мантан кинини үөрэтэн, работодателигэр резюметин түһэрэн, бу киһи үлэлээх буоларын биһи ситиһэбит. Уона уон уонна онтон элбэх сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолоох дьиэ кэргэттэр быйыл социальнай контракт көмөтүнэн транспорт ыллылар. Холобура, бу күннэргэ Нам улууһун Хомустаах сэлиэнньэтигэр олорор Маахаровтар дьиэ кэргэн социальнай контракка олоҕуран, көрүллүбүт биир кэмнээх төлөбүргэ бэйэлэрин харчыларын эбэн 2019 сыллаах Hyundai Solaris массыынаны атыыластылар. Сыл түмүктэниэр диэри массыына күлүүһүн өссө биир дьиэ кэргэҥҥэ туттарыахтара. 2 хүрбэ, хүрбэ түөрт сылларга гражданнары өйүүр Саха сиринээҕи Судаарыстыбаннай программанан 2 сүүрбэ сылга үс сыл эһэттэ мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Харчыннан төлөбүр сыллата индексацияланан билиҥҥи туругунан 745 тыһыынча 241 мөһөөх солкуобайга тэннэстэ. Малтаанын нэһилиэгин олохтоохторо аҕыс оҕолоох Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ үлэни өрө туталлар. Оҕолорун эмиэ бу сиэринэн үлэҕэ сыһыараллар, кыһыннары-сайыннары оҕолоро кэтэх хаһаайыстыбаларын көрсөллөр. Күннэтэ оскуолаҕа барыахтарын иннинэ сарсыарда алта чааска тахсан дьоннорун кытта хотоҥҥо тэҥҥэ сылдьаллар, ынахтарын ыаһаллар, кинилэр аҕыс ыанар ынахтаахтар. Ону таһынан саха бородалаах алта саастаах бизон диэн ааттаах оҕустаахтар. Күнүһүн кыра кыыс Камила Егорова сэттис кылаас үөрэнээччитэ бэйэтэ сүөһүлэрин баран хайдахтаах да тымныы буолун күн ахсын уулатар. Онон оҕолор үлэни өрө тутан, үөрэҕи, үлэни дьүөрэлээн бириэмэлэрин сөптөөхтүк туһанарга үөрэнэллэр. Мин оҕобум бизон алта хаастаах. Күн аайы үөрэнэн бүттэхпинэ кинини уулатабын. Кини таһырдьа тахсарын наһаа сөбүлүүр. Таһырдьа тымныы да буоллун кини куттаммат. Кини бастакыннан тахсар, мэниктиир, сүүрэр, көтөр, үөрэр. Бу чааска иһитиннэрии митил курдук харыстана мааскаҕытын кэтэргитин умнуман, аныгы эфиргэ көстүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити этэн аһарбыппыт курдук, дьэ быйыл Саха сирин би, биэс эбэтэр онтон элбэх оҕолоох ыалга уон оҕолоохторго эмиэ социальнай контракт көмөтүнэн дьэ массыына ыллылар. Биир кэмнээх көмө харчы кээмэйэ быйыл 745 тыһыынча 241 солкуобайга тэҥнэспит. Нам улууһун Хомустаах нэһилиэгин олохтоохторо Маһаараптар социальнай контракт харчытыгар бэйэлэрин харчыларын эбэн 2019 сыллаах Хэнди Солярис массыынаны ылаллар. Сыл бүтүөр диэри өссө биир ыал массыына күлүүһүн тутуо. Үлэ министиэристибэтэ иһитиннэринэн быйылгы дьылга ити сылга уопсайа 3 мөлүйүөн 700 тыһыынча көрүллүбүт. Бүтэһик үс сылга массыынаны барыта 15 республика ыала ылбыт. Итиэннэ 11 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Биир кэмнээх көмө харчы уон эбэтэр онтон элбэх оҕолоох ыалга уонна иитиэх ыалга төлөнөр. Көмөннөн туһаныан баҕалаахтар олорор сирдэринэн социальнай харалта органнарыгар сайаапканы биэрэллэр, харчыны уочаратынан төлүүллэр. Сеп дьабынытын күндү көрөөччүлэрбит бу элбэх оҕолоохторго социальнай контрагына массыына ылбыт ыалга билигин биһигэр тиийэбит Таатта улууһун Кыйы нэһилиэгин олохтооҕо Кристина Игнатьева биһиэхэ аһаҕас эфиргэ бар. Кристина үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Үтүө сарсыарданан барыктын кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Аха, махтал буоллун. Сеп дьотон бэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан баһаалыста Кристина сырдат эрэ. Аһаа, биһи уон оҕолоохпут. Сэттэ кыыс, үс уол. Аха. Улахан кыыспыт студентка. Онно дьэ тохсус кылаас, ахсыс кылаас, сэттис кылаас, бэһис уонна үһүс. Уонна детсадтар. Аха. Саамай кырабыт Һэттэйдэх. Уон оҕо диэн оттон хадыр эттэххэ дөбөҥө. Уон оҕону иитэргэ көрөргө диэн олох туспа олох үлэ эһи курдук дьоҥҥо олох биһиги олох Туспа ньыма. Аха, сүгүрүйэбит. Уонуттан хаҥа дьылга номнуо бэлэмнэнэ сылдьар буоллаххыта. Аха бэлэмнэнэн маскарад. Барда Лайдааны. А уон аҕаны тэрийэргэ диэн олох улахан үлэ буолуо дии. Оҕолор тымныы оҕонньорго сурук суруйбуттара буолуо хайыы үйэ. Суруйан буллаа диэн бары. Тугу баҕараллар эбитий? Аха. Онно бу маннык программа баарын ха үчүгэй. Баҕалаахтарга поддержка. Оннору улахан көмө. Аха. Биһи буллаҕына бортовой ыллыбыт. Бортовой Соболь диэн массыынаны. Өссө торжественно бу тута иликпиттэн. Бу 27 Аха. Хайдах этини эһиги эрдэттэн хайаапка биэрбиккит туу, хайдаҕай маны көрөөччүлэр наһаа билиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Баһаалыста, үчүгэй кырдатан биэриэҥ дуо? Хайаапка курдук биэрбиккит туу, эбэтэр эһиэхэ эмискэ эппиттэрэ дуо? Эһи уон оҕолооххут, эһиэхэ биһиги массыына биэрэбит диэбиттэрэ. Дьэ, бу өттүтүн баһаалыста өйдөтөҕүн да. Аха, то итини уон оҕолоохпутунан оннук көрүллэр диэн сырдаппыттара. Аха. Ол иһин ити бэйэлэрэ билдэрбиттэрэ. Аха. Олохтоох дьаһал. Уон оҕолоох массыына көрөллөр диэн аха. Аха. Ону ыйыталаспыт. Онно ол баран колмиктан көрөҕүт диэбиттэрэ. Аха. Ону баран көрбүт. Талбыппыт. Аха. Хэттэ үстүүтүн биэс тыһыынча көрүллүбүт, онно эбэммит ол суобал ылбыппыт. Ээ, наһаа үчүгэйдээх эрдэлиибит, наһаа үөрүүлээх буолуохтаах. Уонуттан оҕо иитиитин туһунан бүгүн биһи оттон бу бүгүҥҥү темабытыгар Моруос оҕонньор эһиэхэ хас чааска кэлээччини диэҥҥэ хорох ыалга олох хассыар да кэлэр эбит сэп. Елкаллараатыгар бэлэхтэрэ тураллар эбит, хорохторго буоллаҕына олох киэһэ хойут түүн кэлэр эбит. Оттон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ хайдаҕый дьэ? Моруос оҕонньор бэлэҕин хаһан хаалларааччыный? Ата биһиэхэ күнүс тарааһынай буолааччы. Рор эбиэттэн кэлээ диэбит курдук. Эбиэскэ, ама идэлээтэҕэ иккигэ иһин диэбит курдук. Ээ, ол аата Моруос оҕонньорбут Таатта улууһугар эбиэт кэнниттэн тиийэр эбит дии. Сеп онотон оҕо иитиитин өттүтүгэр билигин биһиги иитиэхпит этэ уон оҕону иитэргэ дьэ туспа араас хас биирдии киһи олох били личность буоллахтара дии оҕолор дьэ манна хүбэ курдук этэриҥ эбитэ буоллар билигин биһигини элбэх оҕолоох дьон эмиэ көрөр буолуохтаахтар. Элбэх оҕо диэн оттон бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Аны тем более кыргыттар үксүлэрэ сэттэ кыыс буолан олох ынырык көмө дьоно. Астастыыллар, оҕо көрсөллөр, бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Элбэх оҕо чахчы оннук үчүгэй буолуо дии бэйэ-бэйэлэрин көрө улааталлар була. Онно кыра дьахтарыттан оттон үлэҕэ сыһарабыт. Уйутутта аҕалаан истас дьиэ үлэтигэр барытыгар оҕуруот аһыгар диэбит курдук сыыс сотор астааһын. Тэ эмиэ сүөһүлээхпит. Өссө ол таһынан дьиэ. Ол онно эмиэ хайын аайы көмөлөһөллөр оҕолорбут. Орбос аһаталлар, диэбит курдук ынах ыаһаллар. Аха. Наһаа маладьыстаргыт. Аны билигин киһи эдэр ыччаты кытта, эн эдэр ийэҕин дии. Биһиги эдэр ыччаты кытары кэпсэттэххэ, хас оҕону этэ диэтэххэ, киһи элбэхтэ кэпсэттэҕинэ, икки-үс оҕоҕо биһи хөп буолабыт диэн этэллэр. Оттон уон оҕону көрөргө холобур киһи билигин чахчы элбэх оҕонуохтаах бу оҕо диэн дьол. Маныахаҕа эн туох диэн этиэҥ этэй бу эдэр кыргыттарга, ийэлэргэ? Кинилэр Оҕо наһаа диэн дьол. куттаналлар. Аха. Элбэх оҕо диэн Билбэтим мин санаабар дьол. Аха. Аха, биһи бу Хаарскаҕа көрөбүт, сүрдээх үчүгэйдик ити хаҥа дьыллааҕы хаарскаларын тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыттаргытын бу тохсус Кыайыы парада. Кыайыы парада уонна хаҥа дьыллааҕы хаартыска былырыыҥҥы быһалаах да. Аха, номнуо ити бэлэмнэммиттэр эбит. Ыһыах күнү көрөбүт. Тыый, Бу олох. маны таҥастарын эмиэ бэйэн тигэрин булуу да? Аха, аты бары көмөлүүбүт. Аха. Кыргыттар да көмөлөһөр, эдьиийбит да көмөлөһөр. Аха. Бары наһаа үчүгэй бары биир таҥастаах этэ хаҥа дьылы көстөр олорор хаартыскаларын көрөбүт, оҕолор хаартыскаларын көрөбүт. Ити курдук биир-биир көрүҥ эрэ. Кыргыттар дьэ үксү маны мичилийэн тураллар. Ити дьиэҕит көстөр быһалаахтар аската? Икки тээстээх. Аҕаҕытын ыйыталлар, аҕаҕыт туһунан тугу ырдатыаххытый? Аҕа хаһан даҕаны ахтыллыбакка хаалар. Ийэ эрэ барытын көрөр үһү дуо диэбиттэр. Аха. Ха кэргэним Михаил Иванович 2005 сыллаахтан бааны хаайыстыба. Аха. Сүөһү ас дьарыктанабыт. Ээ. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһиги Игнатьевтар дьиэ кэргэҥҥэ бары үчүгэйи баҕарабыт, бу курдук бары бииргэ үөрэ-көтө саҥа сылы көрсүҥ, барыта тэҥҥэ буоллун, дьол, доруобуйа, туох баар барыта өттүгүтүгэр барыта үчүгэйинэн кэллин диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уонна түмүккэ түгэнэн туһанан оҕолоргун эҕэрдэлиэххин сөп кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Аһаатын оҕолорум бары бааллар манна. А так дьону барыларын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан баҕарыам этэ дьолу, доруобуйаны, доруобуйаны, дьолу, соргуну ситиһиини. Наһаа үчүгэй. Кристина махтал буоллун ити курдук санатабыт Таатта улууһун Кыйы нэһилиэгин олохтооҕо бу элбэх оҕолоохторго социальнай контрагынан массыына ылбыт ийэ Кристина Игнатьева биһиэхэ быһа эпииргэ тахса сырытта. Москватааҕы Щепкин аатынан театральнай училище иһинэн маҥнайгы саха студията арыллыбыта быйыл 70 сылын бэлиэтиир. Училищены 1955 66 72 85 уонна 2002 сыллаахха 5 выпуск ситиһиилээхтик бүтэрэн дойдуларыгар үлэлии-хамсыы кэлбиттэрэ. Былырыын 17 сыллаахха тохтобул кэнниттэн Щепкинецтар саҥа көлүөнэлэрин сүүмэрдээн, ситими салҕаан үөрэххэ ыыппыттара. Бу күннэргэ дойдубут тэбэр киинигэр театральнай училище студеннарын кытта Саха тыйаатырын салалтата көрүстэ сиһилии Туяра Константинова сюжетыгар. Москватааҕы Щепкин аатынан училище барогун былырыын атыллаабыт алтыс студияҕа уопсайа 23 оҕо үөрэнэр. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга пандемия мэһэйдээн үөрэх саас тохтоон устудьуоннар дьиэлэригэр тарҕаһан зумунан үөрэммиттэрэ. Балаҕан ыйыттан оҕолор уопсайдарыттан ханна да быкпакка карантины тутуһан үөрэхтэрин салҕаабыттар. Бу пандемия кэмигэр наһаа ыгылыйбыттар, өр баҕайы общагалары сыппыттар. Онон бу кэлбиккитигэр олох махтал диэннэр үөрэн-көтөн тарҕастыбыт. 23 оҕону ыыппыппыт. Ол оҕолорбут дьэ билигин уларыйбыттар, улааппыттар. Уонна бу дьэ дьиҥнээхтии өйдөрүнэн-санааларынан, сүрэхтэринэн, быардарынан бу биһиги Сахабыт сиригэр туһалаах дьон буоларбыт, сахабыт инникилэрэ буоларбыт диэннэр дьэ өйдөөбүттэр. Бу кэм устата кинилэр туохха үөрэммиттэрин, айар-тутар үлэлэрин сүрүн түмүгүн эксээмэҥҥэ көрдөрдүлэр. Маныаха устудьуоннар туруорууларын көрө-истэ Саха тыйаатырын салайааччылара Петр Макаров уонна Руслан Тараховскай анаан-минээн Москваҕа билсэ кэлбиттэр. Саҥа уус-уран салайааччылара Россия народнай артыыската Людмила Владимировна Титова эмиэ үрдээҕин оҕолорун таптыыр, сөбүлүүр, хас биирдии бэйэлэригэр ол ис сүрэҕиттэн кыһаллара көстөр. Сахалыы драматургияны киллэрии туһунан эттибит Алампаны, Ойуунускайы, Кулаковскайы, онон эмиэ үөрэниэхтээхтэр, эмиэ отрывоктары туруоруохтаахтар, испиктээкил оҥоруохтаахтар. Былатын Ойуунускай аатынан Саха тыйаатыра туспа үгэстэрдээх, ураты суоллаах-иистээх тыйаатыр. Щепкинистэр ситими быспакка ыччаттарын Саха тыйаатырын уораҕайын аатырбыт сыанатыгар билиҥҥэттэн эрэнэ күүтэллэр. Саха театрыгар оттон сыалай студияннан киириэхтээхтэр үлэлии. Ону эмиэ биһиги үрдээҕин кэтэһэбит. Онно саха сирэ барыта кэтэһэр буолла дии. Ити Щепкинскэй выпускник диэн онтон штучный товар диэн ааттыыбыт биһиги марка качество диэн. 70 сыл аннараа өттүгэр СССР народнай артыыһа Вера Николаевна Пашенная Щепкин аатынан театральнай училищеҕа тэрийбит бастакы национальнай студията күн бүгүн саха талааннаах ыччатын түмэ иитэ-үөрэтэ турар. Ректор Борис Николаевич Любимов педагогтар саха студеннарын мэлдьи буоларын курдук өрүү харахтарын далыгар илдьэ сылдьаллар. Туяра Константинова, Жор Березкин, Виктор Олесов, Москва. Саха студиятыгар биһиги ситиһиини баҕарабыт уонна тас үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ Саха театрыгар намныы номнуо артыыс буолан кэлэллэр. Ото мин эмиэ оҕо дьоммун атын хайысханнан бараспытым эһэп артыыс идэтигэр. Онон учу театрыгар бастаан артыыс буолпун баарар этим. Наһаа үчүгэй хаддар маннык харахпар оҥорон көрөр этим. Онно арай туохха 11 кылааһы бүтэрэн бараммын экзамеҥҥа маннык урку курдук эгиэйим буолбут били творческий эбээт эге биһиэхэ эге тэһэт но иһин биир тиийэн бараҥҥын били творческайгын көрдөрөҕүн Ону бары олох тураллар, хат нучча театрыгар маннык бары тураллар. Онон миигин ортотугар киллэрэн кэбистилэр, хас биирдии киһини оннук гыналлар. Уонна эттилэр, иирээки киһини оонньоон көрдөрөр диэтилэр. Ону хадar маннык турдум, бары миигин көрөр курдуктар, хадара дьиҥэр миэхэ наадыйбаттар булаайы. Онно онтукайбын көрөн толорботум. Онон ол артыыс буолуохтаах идэм онон түмүктэммитэ диэбит курдук. Ат ити Руслан Игоревич Тарковский сюжекка тэн аһарбытын курдук бу Щепкинҥа үөрэммит оҕолор били качество биле олох однозначный товар диэн эппитин курдук. Олох биле нууччалыы эттэххэ золотой состав этилэр дикинилэр. Себоттон оҕо чуопчаарбыт куолаһан хаҕа үчүгэй суох салгыы кэлэр сюжетка. Ту харан хам. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Малышев Юра, Чычымах орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ дьонум Николаевтар хаһаайыстыбаларыгар иитэр Маачча диэн атыыр оҕус туһунан кэпсиибин. Маачча сааһа 5, аатын истэр, ыҥырдын да тиийэн кэлэр. Сүрдээх холку, сымнаҕас майгылаах, дьонун хаһаайыстыбаларыгар 19 төбөлөөхтөр, онтон алтата ыанар ынах. Кинилэр уруу турууккуттан атыыр оҕус иитэллэр. Хартыскаҕа көстөрүнэн эдьиийим оҥорбут дьыл оҕуһун оҕуспутугар көрдөрөн үүнэр дьыл кини сыла буоларын кэпсээтибит. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Маачча эйиэхэ оҕус сыла үчүгэй сыл буолар диэн эрэнэр эрэннэрэр. Эҕэрдэтин ыытар. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан, дьэ оттон билигин биһиги эмиэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук айар дьоҕурдаах дьиэ кэргэн. Кинилэр иккиэн кэргэнинээн худуоһунньуктар. Айар кэм эйгэтигэр олох сылдьаллар. Онон онтон биһиги Антонина Шадрина биһиги манна олоробут. Кини худуоһунньук, айар дьоҕурдаах дьиэ кэргэн диэн буолар биһиги темабыт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Аха. Дьонтон икки творческай дьон булсубут эбиккит. Аха. Аха, дьэ кэпсээр бу туһунан. Так, то биһи ыал буолбуппут быйыл 17 сыл буолла кэргэмминэн Романныын Санкт-Петербург куоракка үөрэнэ сылдьан көрсүспүппүт. Уонна биир кэмҥэ иккиэн үөрэммиккит биир группаҕа да? Однокурсниктарбыт. Однокурсниктарбыт оннуттан биир факультетка биир курска үөрэнэн алта сыл тухары үөрэнэн бүтэрэн онно студенный сылдьан ыал буолан баран оҕоломмуппут Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьаммыт. Оннуттан дойдубутар хаха иһигэр төннөн кэллэхпит дии. Оттон икки айар эйгэлээх дьон өссө биир идэлээх худуоһунньуктар олорорго хайдаҕай олох маннык айар туохха хадыр буолуохтааххыта хайдаҕай? Олорорго тон үчүгэй бээ буллаҕа дии. Биир ханаалаах. Биир ханаалаах бэйэ-бэйэтин өйдөһөн өйөһөн бу баччааҥҥа дылы кэллэхпит үс оҕолоохпут. Улахан кыыспыт эмиэ быйыл бастыы курска Якутскай художественное училищеҕа живопись отделениетигэр үөрэнэ киирдэ. Орто оҕобут 9 саастаах, хаамыы кырабыт биирдээх. Оҕолоргутуттан өттө баттахтара буолуо? Онтон ол Уруһуйдууллар айын олох Уруһуйдууллар, аха. Уолбут, орто уолбут быйыл холобура всероссийскай конкурска бастакы миэстэ буолбута. Республиканскай конкурска национальный музей галерея Осипов аатынан Небесный конь диэн конкурска эмиэ бастакы миэстэ буолбута. Это кырабыт пока кырыва. Төрөппүттэрин баппыттар эбит да диэххэ сөп эбит дии. Оннук буолуо сөп. Аха, уонна то бу биһиги студиябытыгар манна үс хартыына кэллэ, мантан биирин эмэ ис хоһоонун баһаалыста сырдатыан дуо? Бу холобура саха остуоруйата Ый кыыһа диэн сказка бар дии, бары билэҕит кырардаххытыттан билэргит буолуо дии. Били кыыс ыйга таххар. Аха. Ол остуоруйаҕа олоҕуран иллюстрация диэбит курдук акрилынан уруһуйдаммыт үлэ, смешанная техника. Манна мин туох этнографическай өттүнэн көрдөххө, оттон ити былыргы өбүгэлэрбит симэнэр кыыс туохтара киэргэллэрэ көстөр онно уонна оттон ити саха кыыһа бэйэтэ нарын кэрэ диэн көрдөрө сатаабытым. Наһаа үчүгэй. Үксүгэр буола ырыаһыттарга маннык айар дьоҥҥо баар буолар дии. Ким эрэ буоллаҕына төрөөбүт дойдуга туһунан маннык ырыаны быдан астынан толорор, ким эрэ буоллаҕына таптал туһунан. Онтон холобур эн уруһуйдаргар хаамай туох тематикатын хабаҕаный? Ото мин олоҕу уруһуйдуу сатыыбын. Бэйэм ис туохпунан киллэрэммин. Олох таптал да баар, ол быһыгар хомойуу да баар, ол быһыгар били киһи олоҕор аһынай булланаар барыта үчүгэй буолбат буоллаҕа дии. Били туох ыарахаттар, холобура Олох бара өрүттэрин көрдөрөр буоллаҕа. Олох бара өрүттэрин көрдөрө сатыыбын. Холобура бу билигин бу көрө тураҕыт ити бу кэргэним үлэтэ. Кини бу керамиканан урут дьарыктанар этэ. Студенна сылдьан. Бу кыыспытын уруһуйдаабыта. Кыыспыт портрета Сайыынабыт. Бу кини өссө мууһунан дьарыктанар. Кэргэмминээн иккиэн мууһунан дьарыктанабыт. Быйыл ол холобура туохха кыттыбыппыт ледовый конкурска Бриллианты Якутии диэҥҥэ. Бу хаарга Хаарга миэлэлиибит аха. Бу кэргэним командата Николай Дмитриевич Колодезников диэн бииргэ үлэлиир уолбут оҥорбут. Кыһын Саха сириттэн хаҕаланар Аха, да. Онно кыттыбыттара. Бу буллаҕына мин живопиһым «Спящая» диэн Дьокуускай куорканал. Бу була роман буллаҕына так бэйэтэ мас ууһа. Аҕатын батан Гаврил Николаевич диэн улахан адьахай уус киһи кэлэн барбыта бу сиргэ. Хэргэлэрэ ити кини хэргэлэрэ ити 18 сылтан холобура Фербенс куоракка, Японияҕа, Саппара куоракка, Швейцарияҕа тураллар. Бу биһи студенны сылдьан көсүспүт отон хаартыскаларбыт. Ити Аврора диэн рестораҥҥа эмиэ үлэлээбиппит, кэргэнинээн иккиэн. Кини маһынан онно били маһан үлэлээн ити оҥорбута. Мин росписка сылдьыбытым. Бу буола кыра кыыспыт, ити көрөргө курдук ити оҕолорбун иин көрөммүн иэйэн койон Иэйии киирэргэ. Онно бу холобура бастакы хаар диэн үлэ масланан оҥоһуллубут. Буоллаҕына благословение диэн Дьөһөгөй айыыга. Бу булаҕына муоһунан уонна муоһунан кыһар кэргэним. Бар өттүнэн талааны. Бар өттүнэн үлэлии сатыыбыт, аһаа, потому что үөрэхпит оннук буллаҕа дии. Аны туран буллаҕына оччотугар ити уруһуйу кытта буочар эмиэ биир туохтааҕа буолуо дьэ. Холобур, мин буочарым оҕо түсэһин оҕо хааһым туоҕунан манна хаалбыт диэбит курдук сэ. Быраастар буочардара эмиэ олох туспатын буолар дии. Ото худуоһунньуктар буочардара хайдаҕай? Худуоһунньуктар любой худуоһунньук бэйэтэ буочардаах. Аха, ити кини холор выставкаларгын сылдьар буллаххыт Любой худуоһунньук кини бэйэтин уруһуйдуур дии саныыбын мин. Бэйэтин олоҕун көрдөрөр. Хин бир бэйэҕин искинэн киллэрэҥҥин уруһуйдуур буллаҕын дии. Аны маннык хадыр биһиэхэ хуох курдук тиһэхабыт иригэр холобур дьулуһулан көрөххө. Дьулус маннык сылдьар кэмин боллаҕына наһаа сүрдүк боллаҕына уруһуйдаан таһааран баран кини наһаа сүрдүк хоһугар ыйаан туруо этэ буллаа Бээтин маннык уруһуйдаан ылар. Мин билем мии маннык олордохпор уруһуйдугун дуо диэн курдук да. Оруобуна маннык түһэрэн ылан. Оннук гынаатты. Портрет. Бэлэххэ наһаа үчүгэй буолуо эбитчи. Ата портрет уруһуйдуохха сөп аха. Сакаастар баар булааччылар. Ата маннык биир холоро бахартынан төһөр уруһуйдугунуй? Оттон тематыттан тутулуктах. Темата холобура били абстрактнай атыннык уруһуйданар холобура да академическай үлэ эмиэ олох атыннык академическай ньалта реализм онно били техникатыттан эмиэ тутулуктаах булаайы дьону үөрэтэҕит ту дьону үөрэтэбит дьэ бу туһунан кэпсээр дьону була холобура хайа эрэ киһини уруһуйдуур буоллаххына кини олоҕун биографиятын барытын ааҕаҕын холобура да даже эти историческай личностары игин холобура да пример ылар Ола ымпыгар-чымпыгар дылы билиэх. Барытын искер киллэрэҥҥин барытын үөрэтэн бараҥҥын били оҥорор буллаҕын. Онутан инникитин холоро быыстапка бу үлэлэргин ин таһаарар сытытар. Быйыл буллаҕына биир выставка буолбута. Октябрь ыйга, хүрбэ тохсус ыйга аһыллыбыта Дом художника арт молодость диэн республиканская выставка. Эдэр художниктар выставкалар аһыллыбыта. Онно иккиэн кэргэмминэн кыттыбыппыт романнын. Бу выставка буллаҕына бу тохсунньу 16 күнүгэр дылы аһаҕас, билин да аһаҕас турар. Дом художника диэн национальный музей туспа галерея аспыта. Үчүгэй интэриэһинэй баҕайы. Онно мастер-класстар бараллар. Бараҥҥыт хартыына көрөн баран холор мастер-класска да сылдьыаххытын сөп. Сөп. Дьэ Антонина бу сырда кэлэн наһаа интэриэһинэйдик кэпсээтиҥ. Олох киһи истэ олоруох курдук. Аха, эһиги айар дьиэ кэргэҥҥэ бары үчүгэйи баҕарабыт кэлэр сыл хаҥаттан хаҥа хаҕахтары, хаҥа идеялары барытын аҕала турдун. Аха, аҕала турдун айар эйгэлээх дьоҥҥо онон барыта тэҥҥэ буоллун. Мин була мин эһиэхэ хаҥа дьылынан бу подарокпын аҕаллым. Ой, ким да маннык подарок биэрбит чудес курдук Бу буллаҕына саха чай Бу иллюстрациятын мин уруһуйдаабытым. Бу музей хомууса конкурс сыппыта на иллюстрацию. Манна була мин уруһуйум киирбитэ уонна ким Иннокентий Корякин бу О, махта. Антонина олихин бэҕэһээ ыйыппыт эбит. Студияҕа хаскытый диэбитэ. Икки буолан ыытабыт диэбит. Манна булаанда бу QR кодтаах. Манан QR кодунан киирэҥҥит Альбина Дегтярева хомус доһуолун истиэххит. Тыый, махтал буолан Антонина. Ити курдук сарсыардаттан Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан биһиги бэлэх туттубут, оттон билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтубут. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Впервые в Якутске стильные роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дуэт Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модницы Якутска. Нам есть что вам предложить. Торговые ряды Кружала, улица Амосова, дом 1. Ахсынньы отутус күнүгэр НВК Саха аһаҕас эпииригэр. Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер бириистэрэ оонньоллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньотууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр! Дарение и получение подарков официальными лицами ставит под угрозу объективность принимаемых решений. Государственный муниципальный служащий не должен получать подарки. Подарки и деньги в том числе могут расцениваться как взятка, что создает условия для возникновения конфликта интересов. В салонах «Торнадо» с 19 декабря по 13 января праздничные скидки до 70%. Розыгрыш 100 тысяч рублей. «Торнадо». Алыптаах Саҥа дьыл үүнэр киэһэтигэр хас биирдии киһи кэрэни, дьиктини кэтэһэр. Тэтим маҕаһыын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, барытыгар биэһун бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиини биллэрэр. Тэтим, сахалыы тыыннаах бэлэҕин. Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Өссө биирдэ саҥа үүммүт күнэн үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа чааһы үөрэ-көтө көрсөбүт, номнуо 9 чаас буолла. Манна биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр эбит. Сөп, илдьиттэри ааҕым. Хаҥа күнүнэн Моруос оҕонньор биһиги оҕордохпүтүнэ эрдэ кэлэрэ. Чааһылаат остуол анныттан хостуура ийэбит. Хаһан онно иһимэ охсубутун өйдөөбөппүт күн бүгүҥҥэ диэри. Харыйаны киэргэтэр этибит минньигэс бэлэх ылаары. Кэлин остуол аннын куруук көрөрбүт. Ол гынан 12 иннинэ бэлэх суох буолааччы. Дьиибэ диэбиттэр. Спасибо большое за гороскоп. Элбэх оҕолоохторго көмөлөһөллөрө наһаа үчүгэй диэбиттэр. Оны биир ааҕан биһиэм 31-ке 12 чааска салют көрө таҕыстахпына саҥа дьыллааҕы оҥоһуктар тастарыгар улахан мөһөөччүк сытар буолар. Оҕолор аны Дед Мороз быраҕан ааһар диэн киэһэни быһа маныы сытааччылар диэн суруйаллар. Аха, Солярис массыынаны ылбыт элбэх оҕолоох Махаровтар Үөһээ Бүлүү улууһун Намыгар олороллор. Көннөрөргүт буоллар информацияҕытын диэн манна илдьит тириэрдибиттэр. Түгэнинэн туһанан биһиги оҕолорбутугар эҕэрдэбитин тириэрдэбит диэбиттэр. Ити элбэх оҕолоох ийэни көрөн баран элбэх оҕолонуохпун баҕардым Мария диэн ааттаах биһи көрөөччүбүт ыыппыт. Дьэ, үчүгэй диэ. Салгыы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн төрдүн алта, биэһин, илин эҥэр төрдүн биэс, биэһин градус тымныы, соҕуруу улуустарга хүрбэ аҕыс, 36, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн биэс, төрдүн тоҕус, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн сэттэ, төрдүн тоҕус, арҕаа улуустарга 36, төрдүн биир, Халаман дьигир улуустарга хүрбэ биэс, төрдүн аҕыс, Дьааҥыга 35, төрдүн аҕыс, хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ биэс, төрдүн аҕыс градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан 49 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар туманнаах буолуоҕа, тыала суох, хаар түспэт. Күнүһүн 4-4, 4-6 градус тымныы Дьокуускай куоракка уонна оҕолор бастакыттан ахсыс класс буолан үөрэммэттэр. Оннук актированнай күн диэн онтон күөх экраммыт үрдүтүгэр хайаан даҕаны хуруллан турар буолуохтаах. Дьулус туох онуннааххын? Онуну билигин билиэхпит. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр сыл бүтүөр диэри тыһыынчаттан тахса коронавируһу утары бэриллэр вакцина дозата кэлиэ. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Елена Борисова ДФО иккитинчи сүүрбэ онлайн-форум кэмигэр эттэ. Билиҥҥитэ республикаҕа 142 вакцина бэриллэн турар, итинтэн 42-тин балаҕан ыйыгар үс сүүһү ахсынньы ый саҕаланыыта биэс сүүһү ааспыт нэдиэлэҕэ кэлбитэ. Тыһыынчаттан тахса доза сыл бүтүөр диэри кэлэрин күүтэбит. Итини таһынан эбии 60 500 вакцинаны олунньу бүтүөр диэри ылыахпыт диэн Елена Борисова эттэ. Министр вакцинаны бастаан коронавируһу кытары үлэлиир медицина үлэһиттэрэ, онтон поликлиника уонна атын быраастар ылыахтара диэн быһаарда. Бүгүн ахсынньы хүрбэтиэт күнүгэр күнүс 12 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал туһаайытынан тахсыаҕа. Үгэскэ кубулуйбут анал этиитин Ил Дархан сылын ахсын Ил Түмэн депутаттарын уонна правительство чилиэттэрин уонна уопсастыбаннас иннигэр туһаайар. Айсен Николаев анал этиитигэр республика социально-экономическай сайдыытын, инникитин туох үлэ барыахтааҕын иһитинэриэ. Ону сэргэ правительство, Ил Түмэн, муниципалитеттар, араас хабааннаах бөдөҥ тэрилтэлэр уонна уопсастыба биир сомоҕо буолан таһаарыылаах үлэни ыыталларыгар ыҥырыа. Бу маны барытын саха көрдөрөр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа уонна Якутия хүрбөтөт каналларга быһа эфиргэ көстүөҕэ уонна Тэтим радио эфиригэр иһиллиэ. Пандемия туруоҕуттан үлэтэ суох хаалбыт дьон лаппа элбээбитэ баар суол. Маны аҕыйатар сыаллаах итиэннэ дьону үлэннэн хааччыйыыга Ил Дархан Айсен Николаев этиитинэн быйыл республика үрдүнэн уопсай түөрт фронт офис арыйан үлэлэтэргэ сорудах бэриллибитэ. Биир маҥнайгынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин иһинэн фронт офис Майа работа диэн киин арылынна. Манна үлэтэ суох нэһилиэнньэни тутатына үлэннэн хааччыйыыга Маны сэргэ үөрэттэрэн тэрилтэҕэ үлэлии киириэхтэригэр дылы үлэлэһэр сыаллаах соруктаах буолла. Атыннык эттэххэ, кадровай ааҕыныстыба холобурунан үлэни торумнуохтара. Маны сэргэ электроннай уочарат олохтонон үлэҕэ киириэ. Үрүн хорудахтара диэн буолар, холобура бу инспектор бу кэлбит киһини эбэһээт үлэнэн хааччыйыахтаах диэн, эффективно онон көрүллүөхтээх диэн. Клиент ориентированности барбыта, уонна холор биир өттүт булати тэрилтэри кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Кинилэргэ холобура эмиэ бэлэм киһини үлэһити булан биэрэр гына холобура ол үлэһит тугара тиийбэт була квалификация бил оны холобура үрдэтиннэрэн үөрэттэрэн бэлэм специалиһы булан оҥорон биэрэргэ диэн инник үлэ барыахтаах. Моя работа диэн кылгастык этэр буоллаха, холобура бу Дальний Востокта буоллун, Орто Россия да, Центральная Россия да буоллун, мантан олорор киһи үлэ көрдөнөр буоллаҕына, холобура биһин кэнники кэнэҕэскитин бу мантан кинини үөрэтэн, работодателигэр резюметин түһэрэн, бу киһи үлэлээх буоларын биһи ситиһэбит. Уона уон уонна онтон элбэх сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолоох дьиэ кэргэттэр быйыл социальнай контракт көмөтүнэн транспорт ыллылар. Холобура, бу күннэргэ Нам улууһун Хомустаах сэлиэнньэтигэр олорор Маахаровтар дьиэ кэргэн социальнай контракка олоҕуран, көрүллүбүт биир кэмнээх төлөбүргэ бэйэлэрин харчыларын эбэн 2019 сыллаах Hyundai Solaris массыынаны атыыластылар. Сыл түмүктэниэр диэри массыына күлүүһүн өссө биир дьиэ кэргэҥҥэ туттарыахтара. 2 хүрбэ, хүрбэ түөрт сылларга гражданнары өйүүр Саха сиринээҕи Судаарыстыбаннай программанан 2 сүүрбэ сылга 3,7 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ бэлиэтэнэр. Харчыннан төлөбүр сыллата индексацияланан, билиҥҥи туругунан 745 241 мөһөөх солкуобайга тэннэстэ. Малтааны нэһилиэгин олохтоохторо аҕыс оҕолоох Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ үлэни өрө туталлар. Оҕолорун эмиэ бу сиэринэн үлэҕэ сыһыараллар, кыһыннары-сайыннары оҕолоро кэтэх хаһаайыстыбаларын көрсөллөр. Күннэтэ оскуолаҕа барыахтарын иннинэ сарсыарда алта чааска тахсан дьоннорун кытта хотоҥҥо тэҥҥэ сылдьаллар, ынахтарын ыаһаллар, кинилэр аҕыс ыанар ынахтаахтар. Ону таһынан саха бородалаах алта саастаах бизон диэн ааттаах оҕустаахтар. Күнүһүн кыра кыыс Камила Егорова сэттис кылаас үөрэнээччитэ бэйэтэ сүөһүлэрин баран хайдахтаах да тымныы буолун күн ахсын уулатар. Онон оҕолор үлэни өрө тутан, үөрэҕи, үлэни дьүөрэлээн бириэмэлэрин сөптөөхтүк туһанарга үөрэнэллэр. Мин оҕобун бизон алта хаастаах. Күн аайы үөрэнэн бүттэхпинэ кинини уулатабын. Кини таһырдьа тахсарын наһаа сөбүлүүр. Таһырдьа тымныы да буоллун кини куттаммат. Кини бастакыннан тахсар, мэниктиир, сүүрэр, көтөр, үөрэр. Бу чааска иһитиннэрии митил курдук харыстана мааскаҕытын кэтэргитин умнуман, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Солун сулуспатыгар биһиги ис сүрэхтэн махтанабыт. Өссө элбэх сонун эһиги биһиги сыһыарыыбытын хачайдаатаххытына ааҕыаххытын сөп. Play Market-тан уонна App Store-тан НВК Саха диэн суруйун, онно тахсан кэлиэҕэ. Сонуннар эрэ буолбакка, онно эһиги быһа эфир эмиэ көрүөххүтүн сөп. Оннук. Себата биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр бүгүҥҥү биһиги темабытынан. Мин кылааһым сорох оҕолоро Дед Морозка телефон, планшет, ноутбук диэн суруйбуттар этэ. Онуоха төрөппүттэри кытта сүбэлэһэн баран цветной принтергэ от Деда Мороза сурук таһаттарбыппыт онно «Дорогой, к сожалению, у меня нет такого подарка, попроси что-нибудь другое» диэн. Ол суруктар уруок кэмигэр завуч почталар ыыттылар диэн киллэрэн биэрбитэ. Оо, онно көрүөтүгүт оҕолор итэҕэйбит сирэйдэрин харахтарын. Иккистээн суруйалларыгар кэм ама подарок көрдөөн суруйбуттара. Куукула, набор цветных карандашей игин диэн. Итинник сыаналаах подарогы улахан эрэ дьон көрдүөн сөп диэн кэпсэтии эмиэ барбыта. Билигин ол подароктара елка анныгар уурулларга бэлэм кистэнэ сыталлар үһү. Ото чахчы оҕолорго киһи Улахан атын ник холбора планшет, телефон, ити айфон диэн хуруйар эрэ буоллахтарына биирэ эмиэ өйдүөх тустаахпыт. Холоро бу тымныы оҕонньор Дед Мороз этэргэ бэлэх бэлэхтиир оҕолоро элбэх дии. Онотон кине былаана этэргэ ылы этэргэ ылы били туох экономия наада Оннук. Онно холобура кэмпиэт акалаат наһаа үчүгэй холобура бытымныы оҕонньортон. Уонна киһи маннык эйэлээх оҕо эйэлээх олоҕу дьонум доруобай буолуннар диэн баҕа санааларын суруйуохтаах. Салгыы билигин биһиги гороскопка киирэбит. Аха, сулустар бүгүн сүбэлэринэн көрөр буоллахха бу өрө көтөҕүллүү уонна эргиччи интэриэс суох курдук эбитсэ бүгүҥҥү күҥҥэ уонна күн икки саҥарыгар бу эһиэхэ уоскулаҥы уонна кыһалҕаны быһаарарга бэриллэр эбит. Итиэннэ бу күн этиһэр сатаммат диэн сулустар этэллэр. Онтон бэлиэлэринэн туох диэн сүбэлииллэрий салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлэхтэр, дьоһуннаах көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Туох баар күүскүн-уоххун ууран туран үлэлэспит дьыалаҥ ситиһиини эрэннэрэр. Оҕус, айаҥҥа турунарга итиэннэ доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Соччото суох сонуҥҥа тута итэҕэйимэ, онтон сылтаан санааҕын түһэримэ. Игирэлэр, күүскүн-уоххун харыстаа, кыраттан кыыһырыма. Тус олоххор уларыйыы-тэлэрийии баар буолуон сөп. Рак, күҥҥүн былааныҥ хоту атаарарыҥ ордук, саҥа киирбит этииттэн аккаастаныма, үчүгэйдик толкуйдаа. Хахай, Тулалыыр дьонтон элбэҕи ирдээмэ, туора дьон олоҕор орооһума, хата иэһи-күүһү төннөрөр тоҕоос көстүө. Кыыс, сарсыарданы хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн оннук атаарыаҥ, эппит тылгын толороруҥ ордук. Ыйааһын, чугас дьонуҥ эйигиттэн дьаныардаах, тулуурдаах буолууну эрэйэллэр. Төбөҕүн бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһуттан сынньыаҥ. Скорпион, интириэһинэй күн буолсу, түргэнник быһаарынар түгэн үөскээн, ууга-уокка түһэриэн сөп. Охчут, хас да сорудаҕы тэҥинэн толоро сатаама, харчы кэлиитин барыытын хонтуруоллаа, тыалга тэбээмэ. Чубуку, биир интэриэстээх киһигин кытта уопсай тылы буларыҥ судургу буолуо. Ситиһиилээх буолуоххун баҕарар буоллаххына, харса суох, кытаанах буол. Күрүлгэн, бириэмэҕин халтайга ыытыма, дөкүмүөнү кытта үлэ табыллыаҕа, Ол эрээри син биир болҕомтолоох буол. Балыктар, майгыгын көрүнүөххүн наада. Дьону өһүргэтэн дьыалаҥ атахтаныан сөп. Көртөн-нартан куот. Дьэ ити курдук сулустар сүбэлииллэрэ бу күҥҥү тэһиэххэ ситиһиилээх буоллун, кыайыы хоту эрэ аргыстаах күҥҥүтүн саҕалаан уонна саҥа сыл бу буолара чугаһаата бу манна холобура бу сылга былааннаабыт былааҥҥытын холобура олоххо киллэрэ илик буоллаххытына ыксаан диэхпитин баҕарабыт. Дьулус, эн настроениеҥ хайдах көтөҕөҕүнүй? Мин настроениебын буллаҕына холобура ырыа иһиттэхпинэ, итиэннэ үчүгэй кэрэни санаатахха киһи настроениета иһин биллэн турар көтөҕүллэр. Оннук. Оттон мин тугу гыннахпына настроением көтөҕүллэрин этэбин. Торт сиэтэхпинэ. Мин ньигэссик аһаатахпына, эбэтэр аһылык күүтэр буоллаҕына диэн да. Дьэ, ону бүгүн биһиги ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук дьэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет КИТ, веб уонна мультимедийнай сыһыарыылары оҥоруу салаатын бастакы курсун устудьуона биһиэхэ Таня Пермякова кэлэн олорор. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Дьулус, Пелагея. Саҥа дьылынан. Билигин хаһаайкалар арааһа бары туккуйду сылдьар буолуохтаахтар. Остуолбутугар тугу уурабытый? Саҥа дьыллааҕы торт. Саҥа дьыллааҕы торт хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Ото ти тортка киириэхпит иннинэ бу үөрэҕиҥ туһунан кэпсэтиэххэ. Бэт интэриэһинэй ааттаах эбитэ. Кит, веб уонна мультимедийнай сыһыарыылары оҥоруу салаатын бастакы курсун устудьуона. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка бастакы курска үөрэнэбин. Уон сэттэ саастаахпын. Специальноһым эти разработчик веб и мультимедийных приложений буолар. Ол аата бүтэрдэхпинэ мин эти телефоҥҥа мобильнай сыһыарыылары, ол эбэтэр приложениялары эйин оҥорор киһи буолабын сайттары. Наһаа интэриэһинэй эбит. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний, кимнээх оҕолоро иин диэн көрө олорор буолахта. Бэйэм булаана Уус Алдан Тумулугар төрөөбүтүм, оскуоланы Мэҥэ Хаҥалас Маттатыгар бүтэрбитим. Ийэм Мэҥэ Хаҥаластан, аҕам Уус Алдантан сылдьар. Ата бу тортка киириэххэ. Торт астырбыт киһи ылла даҕаны мээнэ астаабат буллаҕа дии. Иһин бир хаһан эрэ кыра эрдэххиттэн ийэҕин көрөн дуу, бэйэн астаан иһин көрбүтүм буолуо дии. Олох кыра эрдэхпиттэн астыыбын. Холобура, технология рога арыйан астыыр этибит. Онтон булаана бу специально заказка диэн 15 сааспыттан ылсан үлэлээбитим. Чуолаан хайдах туортар оҥорорун билигин били хаацкаҕа көрүөххэйиҥ. Билигин буоллаҕына дьон үксүгэр ханнык туорду дьиэтигэр сөбүлээн. сакаастыырый, оҥороруй? Саха саха дьоно уопсайынан медовигы сөбүлээн заказтыыллар. Медовай торт. Аха, медовай торт. Элбэх заказ киирэр. Аха, уонна красный бархат, шоколадный. Астанара төһө уустугуй, төһө бириэмэ барарый манна холобур хаһаайкаларга? Мин холобура үөрэнэбин, сарсыарда үөрэнэн бүтэбин. Холобура мин киэһэ түтүөр астыыбын, ол кэнниттэн сарсыарда уже киэргэтэммин заказчиктарбар ыытабын. Киэһэ астыыбын, уже сарсыарда бэлэм буолар. Ата ол бириэмэҕэ билэтэргэ ылы маннык туох холодильникка туран хайыктаах дииллэр. Пропитывайся. Хаһан эрэ мииттэн ыйыппыттар ити красный бархат диэн тугуй ити краска куталлар да кыһыл ити тугуй уопсайынан дьэ мииттэн эмиэ ыйыппыттаахтар ону туох диэн этиэҥ этэ ити Красный бархатка буллаана пищевой краситель кутуллар, специально аска кутуллар гелевай. Ол куттала ол. Куттала хоох аха пищевой. Эбэтэр натуральный тугу кутуохха сөп себөкүлэ уутун оргутан баран. Ээ, оннук эмиэ гыналлар да? Аны туран это птичье молоко диэн бар. Эми хайдах оҥороҕут? Птичье молокону оҥорооччу Билигин оҥоро иликпин аха. Оччо эн хатылларыҥ медовый торт, бисквитный. Красный бархат, шоколадный, уонна шоколадный медовик. Уонна этэргэ бу аан бастаан бу хайдах аҕалаабыккыный? Атыылаан дуу, ол эбэтэр бу олора маннык атыылырга диэн оҥоһон. Устудьуонкаҕа өссө би туох курдук доход дохуоттаах курдук буоларга үчүгэй Аан бастаан булаана ол 15 саастаахпар ийэм этии киллэрбитэ. Астаан атыга астаан көрбөккүн да диэн. Ону оҕо буолан аан бастаан кыбыстар этим, хайдах эрэ. Ол кэнниттэн чэ ийэм миигин хайаабыта, уговоригынан астаабытым. Сразу атыыласпыттара. Онтон бастакы атыыласпыт киһини билэҕин? Аха, учууталларым атыыласпыттара, аҥардаһаннар. Аха, наһаа үчүгэй. Онто билигин устудьуоннар уонна эбии хайдах тугунан дьарыктаналлар? Холобур, эн торт оҥороҕун, билигин кыламаан, тыҥырааҕын, эбии дохуот киллэринэр буолахтара да? Билиҥҥи үйэҕэ элбэх ник бар дии. Холобура, мин торт астыыбын. Уонна маны торт астааччылар бэйэ-бэйэҕитин кытары билсэҕит ин ду? Мин билигин билсибэппин кими даҕаны кытта. Просто подругалары мин астыылар эмиэ бэйэлэрин дэриэбинэлэригэр игин. Онуттан төһө элбэх заказ баар иһин киирэр да? Аха, бу Саҥа дьыл бырааһынньыга чугаһаан иһэринэн заказ элбэх, аха, киирэр. Аха. Уонна то түмүккэ баҕа санааҕын истиэххэ. Баҕа санаабын оттон бу торт кинини да салгыы оттон дьарыктанан иһиэхпин баҕарабын. Кыракый студия курдук иин арыныахпын баҕарабын. Кондитерскай буолбакка кыракый студия. Ол оттон олоххо киирдин диэн биһиги баҕа санаабытын түгэнин туһанан чугас дьоҥҥун кэлэн иһэр хаҥан сылынан эҕэрдэлээн. Төрөппүттэрбэр, аймахтарбар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй сөп. Бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна то күндү көрөөччүлэрбит туор курдугут өрүү минньигэс буолуҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онно чөтү дьон чахчы билигин сарсыардаттан ээ быйыл туох туордан астанарбыт эбитэ буолла диэн токкуйга түспүт буолуохтаахпыт. Эн туорт астааччыгын да Мин хоо, мин хиирбин эрэ. Хииргин эрэ хатыыбын. Наһаа сөп дьарым. Ото биһи то бу холобура Дьокуускай куоракка төһө улахан дьиэлэн билэҕин баарын? Таһаама дьөрдүк дьиэлэр кэнникин хаһа тутан эрэллэр. Куораппыт тубустар тупсан иһэр. Мин билэрбинэн бу Дьокуускай куоракка хаамай үрдүк дьиэ 16 тээстээх, онтон үрдүк суох быһалаах мин билэрбинэн. Кыыспа тулахпына. 16 тээстээх дьиэни биһиги оттон холобура ханна көрүөхпүтүн бизнес-центр баар диэн манна хурбуттар эбит сөп, эбэтэр Лермонтов уулуссатыгар турар дьиэлэр. Ото билин холобура ити аныгы туохтарга 202 түөлбэҕэ уонна Прометейга гин элбэхтэр Наһаа үчүгэй дьиэлэр тутар буолбуттар. Парус диэн дьиэ курдук ти барытын айан дьин наһаа үчүгэй оҥорор буолбуттар. Себотон дьэ аан дойду саамай үрдүк дьиэлэрин билиэххин баҕараҕын. Ону салгыы кэлэр сюжеттан көрүҥ. Кэнники сылларга аан дойду үрдүнэн халлааҥҥа тиийэ сыһар уһуннаах улахан да улахан небоскреб диэн ааттаах дьиэлэр дэлэйдик тутуллар буоллулар. Биллэн туран, бу курдук хамсаабат баайы-дуолу тутаннар судаарыстыбалар экономикаларын сайыннарар санаалаахтар. Ол курдук 2019 сыл туругунан сир үрдүгэр 105 тахса метр үрдүктээх 4953 небоскреб баар эбит. Өссө 978 небоскреб кэлэр сылларга тутуллан бүтүөхтээх. Бу аарыма дьиэлэртэн биэс саамай үрдүктэрин кытары бүгүн билсиэххэ. Бэһис миэстэҕэ 555 метр үрдүктээх 123 этээстээх Соҕуруу Корея киин куоратыгар Сеулга тутуллубут Lotte World Tower небоскреба сылдьар. Тутуутун 2010 сыллаахха саҕалаабыттар уонна 2016 сылга үлэҕэ киллэрбиттэр. Төрдүс миэстэни Кытай Народнай Республикатын Шэньчжэнь куоратыгар турбут Пинань аан дойдутааҕы финансовай киинэ ылар. Киини уһуна 599 метргэ тэҥнэһэр. 115 этээстээх небоскребу 2017 сыллаахха арыйбыттар. Билиҥҥи туругунан бу небоскреб уһунунан Кытайга иккис миэстэҕэ турар. Үһүс миэстэни Сауд Арабиятын Мекка куоратыгар үүнэн тахсыбыт Королевская часовая башня диэн ааттаах небоскреб ылар. Бу дьиэ уһунунан аан дойдуга үһүс миэстэҕэ турар буоллаҕына, улаханынан, киэҥинэн бастакы миэстэҕэ сылдьар. Ол курдук уопсай иэнэ балтараа мөлүйүөн квадратный метрэҕэ тэҥнэһэр. Иккис миэстэҕэ Кытай Өрөспүүбүлүкэтин саамай улахан куоратыгар Шанхай хабыллар хабар тотугар тутуллубут Шанхай башнята сылдьар. 632 метрэ үрдүктээх небоскреб Азия үрдүнэн саамай уһунунан биллэр. Онтон аан дойдуга саамай уһунунан Дубай куоракка турар Бурдж Халифа небоскреба аатырыан аатырар. 828 метр үрдүктээх аарыма сүдү дьиэни билиҥҥи туругунан ханнык да атын небоскреб уһунунан ситэ илик. 163 этээстээх небоскребу 2004 сыллаахха тутан саҕалаабыттар, кинини тутууга күн ахсын 12-ттэн тахса тыһыынча үлэһит күүстэрин-уохтарын харыстаабакка кыһаллан үлэлээбиттэр. Инньэ гынан аан дойду рекордун олохтообут небоскреб 2010 сыллаахха үлэҕэ киирбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиги ханнык небоскребу ордук сэргээтигит? Саҥа тутулла турар небоскребтар Бурдж Халифаны уһуннарынан ситиэхтэрэ дуо? Болҕомтоҕут иһин махтал. Саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Дьэ ити курдук сүрдээх үчүгэй небоскребтары көрдүбүт. Биһиги саха сатаабата суох диэн кэрчикпит олох хотор кэминэн бу уон мүнүүтэнэн тахсыаҕа быһа эпииргэ Айта ханна тиийбитин уонна бүгүн тугу көрдөрөрүй? Ону билсиэххэ үтүө Айта сарданан. үтүө сарда. Производство лофт мебели диэн харахпар тутатына быраҕылынна. Айта үтүө сарда. Дьабыһассыарда эмиэ биир үлэһит тыалга кэллим. Лофт мебель оҥорор Евдокия уонна Евгений бу дьиэ кэргэн бэйэлэрэ тэринэн олус үчүгэй бу маннык мебеллэри оҥороллор эбит. Бу сарсыарда кинилэр дьэ хайдах тэриммиттэрин, хайдах курдук үлэлииллэрин-хамныылларын эһиэхэ кэпсиэхпит. Онно ыйыталаргытын бэлэмнээриҥ, биһиги быһа сибээскэ сотору кэминэн тахсыахпыт. Гея дьулус. Наһаа интэриэһинэй эбит. Олус сиэн интэриэһинэй Дьон мебели бээлэр оҥороллор. Саха сатаабата хуо манна көрөҥҥү тэһиги эмиэ холбура бу бағарбыт мебелгитин оҥоруоххутун сөп. Бу айта кэпсээбитин кэнниттэн саха сатаабатаҕа суох олох аҕыйах мүнүүтэнэн быһа эфиргэ тахсарга бэлэм. Сеп, онтон билигин биһиги дьэ ватсаптарга киириэххэ, ватсаптар манна бааллар. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан оҕолорго салют ыта 12 чааска таҕыстахтарына Мороз оҕонньор бэлэхтэрин ууран ааспыт буолааччы, тэлгэһэни биир гына көрдөөн, үөрэн-көтөн аҕай киирээччи бит диэн суруйаллар. Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн тоҕуһуонус сыллар ааһар кэмнэригэр саҥа дьыл буолуон икки Үс күн иннигэр дьоммут үлэлии барбыттарын кэннэ күнүс атынан кэлэн Моруос оҕонньор ааны тоҥсуйдаҕына кэллэ диэн кыбыстан саһан хаалааччыбыт. Киирэн кэлэн ким да суох эбит диэтэхтэринэ подарок ылаары тахсааччыбыт диэн суруйаллар. Аха, биһиэхэ сарсыарда сыарҕалаах атынан күнүс кэлээччилэр Хаарчаананы кытта ону манаан түннүгүнэн тахса сыһааччыбыт диэн эмиэ суруйаллар. Оннук. Дьэ, оттон билигин биһиги Россия куораттарын туһунан эһиэхэ сырдатыахпытын баҕарабыт. Төһө билэҕитий уонна Төһө дьэ бу Россия куораттарыгар сылдьыбыккытый? Россия нэһилиэнньэ бу ахсаана билигин төһө элбэҕий? 2020 сыллаахха тохсунньу ыйдааҕы даанайынан дойдуга билигин 146 мөлүйүөн кэриҥэ киһи ааҕыллар. Онтон саамай улахан ахсааннаах дьонноох биэс куораты ааттыыр буоллахха, биллэн турар Москва буолар. Дойду киинигэр 13 мөлүйүөн кэриҥэ киһи олохсуйар, иккис миэстэҕэ Санкт-Петербург 5 мөлүйүөн 300 киһи, үһүскэ Новосибирскай 1 мөлүйүөн 600 тыһыынча, төрдүскэ Екатеринбург 1 мөлүйүөн 400 тыһыынча, бэһискэ Казань куорат, онно 1 мөлүйүөн 200 тыһыынча киһи олорор. Ото дьэ кыра куораттары ылан көрөр буолаха ханнык куораттары ааттыыр эбиттэрий? Татарстан Иннополис куората 405 олохтоох олорор. Онтон иккис миэстэҕэ Тульская область Чекалин куората 863 киһилээх. Үһүс миэстэҕэ Саха сирин Верхоянскай куората 1073 киһилээх, төрдүһүнэн Ленинградскай уобалас Высоц куората 1089 олохтоох олорор, бэһис миэстэҕэ Сахалин уобалаһыгар Курильск куорат 1519 олохтоох олорор куората. Онон Россия үрдүнэн барыта 1117 куорат баара биллэр. Салгыта биэриибитин салгыыбыт. Биһиги бу биэриибитигэр кэпсээн ааспыппыт дии. Үөрүүлээх онно тутарына сырдаппыппыт. Ол курдук Turkvisions 2020 норуоттар иккардыланааҕы конкурска дьэ иккис миэстэни ылбыт Умсуура Прасковья Варламова Государственный эстрада театрын артыыһа бүгүн биһиэхэ сырда кэлэн олорор. Оттон Дьулус эн Паша диэн, мин эмиэ Паша диэн минэ. Пелагея диэн икки Пашалар ортолор баҕа санааҕын этиэххэ. Ортолоргар олордохпуна биирдэн Биири бүттэҕинэ хайаан даҕаны баҕа санаабын этиэҕим диэххэ наада буолар. Дьэ онотон күрэххэ кыттыы туһунан дьэ кэпсэтиэххэ. Хантан билэн, хаһан, бэлэмнэнии хайдах барбытай? Ити хастарданан? Ити хастардан. Ата бу күрэҕи буллаҕына биһиги театрбыт эппитэ эрдэттэн Бу сюрпризым буолар. Онтон күһүҥүттэн билэн аргый да кимҥэ да эппэккэбит бэлэмнэнэн видео устан онлайнынан барбыта дии. Ол иһин эрдэ видео устан ыытаммыт ото бу 20 туоҕун түмүгэ кэлэн үөрүүбүт сүрдээх улахан, толкуйубут сүрдээх улахан этэ. Ол курдук тон улаханнык оннук туох эрэ маннык миэстэлэһэ диэн отой хана хуоҕата гынан баран оттон Миэстэлэс миэстэлэн Наһаа сүдьэҕэрдэлиибит. Аны туран маннык ээ. Туох да куоластааһын куоластааҥ инде ыҥырааччылар оннук туох да кэлбэтэҕэ уонна иккис миэстэ. Маны хайдах быһаарбыттарый? Туох дойду айыттан жюри представитель барыта биһигиттэн холобура чыскыыра олорбута жюрига. Ол курдук аха хас дойду айыттан жюрилар бээлэрэ маннык 10 балл иһинэн бэлэрин сыаналарын туруораннар ол түмүк таххан итинник кыайыылаахтары баһардылар. Онто бу онлайн форматтаах буоллаҕа дии, бу манна устан холобура онно туох эрэ атын туохтардааҕа буолуо дии холобура бу этэргэ тугунан эрэ фонун холобура кэннитигэр турар фона барыта биир буолуохтаах инне көрбүккүт дии барыта биир сиргэ буолар курдук турар курдук дии ол фону например экраҥҥа биир фону ыыталлар маннык форматтаах буолуохтаах ырыаҕыт маннык туохтаах Ол баран кэлбит курдук Барыта ирдэбил. Ирдэбил, аха, билэ этэргэ урут ханнар кэнсиэргэ лаабыкын ыытан испэп Оннук, аха. Ини бартын ким оҥорон ыытта? Тоох Саха сириттэн буллааны бу Turkvision официально маннык туоҕа видеоҕа уһулааччыта Коста Константин Тимофеев булбута. А так буллаҕына онно өссө эбии биһиги театрбыт сыанатыгар биһиги театрбыт үлэһиттэрэ түгэнинэн таһымын барҕа махталбын тирдэх баарабын биһиги театрбыт үлэһиттэригэр бу үрдүк баай таһымнаах конкурска миигин таланнар миэхэ эрэнэннэр маннык уһулан ыыппыппытыгар барҕа махталбын тирдэбин. Онтон бу Мохсоҕоллор диэн ырыаны толорбутун дии. А бу ырыа туһунан хаһан тахсыбытай бу ырыа уонна Тоҕо чуолаан бу ырыаны уонна Оттон 2016 сыллаах тахсыбыта бу Ону буллаҕына быйыл альбом оҥоро сылдьаммын саҥардаммын живой звука түһэрбиппит Элли Васильев диэн оллун. Бу саҥа варианын ыламмыт убайым айбыт ырыата Семен Чиньянов тыллара уонна матыыба Оттон конкурс конкурснай ырыа диэн отой туспа буолар эбит. Онно ол форматка сөп түбэһэр диэммин бэйэм токуйдаан талан. Ота кэлин бэҕэр туох диэн хоруйдулар, биллэрдилэр игин холобур хыанабыл курдук ким бир оҥордохторо дьэ туох дииллэр эбитий холобур бу ураты буоллаа дикиннэргэ. Эмиэ даҕаны майгыннаһар курдукпут кэнэн баран холобур толоруҥ, ону ырыаҕын тиэрдиҥ, туга эмит этэллэрэ буолуо дии. Этэллэр, холобура ютубка булла комментарийдары көрөҕүн да, опсен маннык миэхэ дьоннор бэллэр миэ хоруйаллар ахай. Аны маннык инстаграмга киирэн переводты переводтуун кэпсэтэбин көрөбүн. Ото маннык программаттан осенан көрдөххө энергетика түтүнэн били тэтиминэн даҕаны түргэн хаамай түргэн кине этэ. Билин ата маннык астымыттар этэ. Хас киһи кыттыбытый бу конкурска? Сүрбэ алта дойду кыттыбыта. Онтон мин сүрбэ үһүс. Бастакы миэстэ кими? Кими кими хоттордубут? Украина. Ол хайдах ырыаны толорбутай? Кыыс да? Кыыс, аха. Хайдах ырыаны толорбутай? Туох поставленнай нөмердээҕэ такина. Ата поставленнай дьон хайдах хас биирдии движениета барыта точнай, подачата барыта точкатыгар турар. Ырыатын буллаҕына запиһигин барыта маннык. Туоҕу хамсаныытыгар хөп түбэһэн, хайан маннык олох от души маннык оҥоһуллубут. Аха. Сөп. Дьэ, оттон күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ биһиги дьэ бу ырыа иккис миэстэ буолбут ырыабытын, үөрүүлээх ырыабытын билигин биһиги көрүөхпүт, истиэхпит уонна оттон Дьулус. Манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, биһиги кэннибиттэн саха сатаабатаҕа суох көрүн. Билигин Умсуура толоруутугар Мохсоҕоллор диэн ааттаах ырыаны кыайыылаах ырыабытын истиэххэ, көрүөххэ. Көрсүөххэ диэри. Күннэҕи түбүктэн сынньана түһэри Мин бүгүн таҕыстым киэҥ алаас үрдүгэр Кый ыраахтан чыҥкынас куоластаах Айылгым оҕото көҥүлгэ ыҥырда Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. Көңүлгэ көчүппүт мин таптыр дойдубар Бар боллун өрүтүн былыта соқаллаан Ол кырайтан өрүтүн одулур Мен үрдүк таҥарым дойдубун харыста Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэн ах Мохсоҕоллор сүрэхпин өртөҕүт көҥүлгэ кынаттан. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе, открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар хотун сурунаалы. Пора праздничных салютов! Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЕКТ». Наши адреса. Город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского, 51, дробь 2, Жарницкого, 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость! Кыданах кырыы кымтымныы күнүнэн күндү доҕоттор, дьэ сахастаабата суох биэриибит саҕаланар. Бүгүн мин аттыбар олус үлэһит уонна интэриэһинэй дьиэ кэргэн турар Евдокия уонна Евгений быһа сирдэ мин кинилэргэ ыалдьыттыы кэллим мастерскайдарыгар. Кинилэр үлэлэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Дьэ, лофт мебель оҥороллор эбит. Хайдах саҕалаабыккытый? Бастаан ол туһунан кэпсиэххэ. Кэлэр сыл кулун тутар ыйыгар үс сылбыт буолар. Тыы, ырааппыт дьэ. Так, хайда хаҕалаабытый? Ус Алдантан төрүттээхпит бэйэбит. Көһөн кэлбиппит сайын 2018 сыл. Онна биир сыл идэбитинэн буолбакка, онно манна үлэлии сылдьыбыппыт. Кэргэним буллаан туох түннүк оҥорор компания үлэлээбитэ. Ону хара сырдааҥыттан киэһэ киэһэ хараҥарар дылы таһырдьа түннүк оҥороллор этэ, онно үөһээ айым баҕа сылдьаллар этэ, но хайыыр этим. Тоннук аһынар этим. Тус тымныыга. Ону бииргэ үлэлиэхпин хаһа баҕарар этим. Били күнү быһа хоох буллаа дии. Онтон биирдэ арай утуйаары сытан Москваҕа маннык оҕо оҥорор дьиэтин оҥороллорун көрбүтүм хэп Инстаграмҥа, ону Женяҕа көрдөрөбүн. Туох маннык оҕолоохпут Амелия диэн алта хастааҕына Амелия маннык орон оҥорон дуу диэн ыйыппыппар аа оҥоруом этэ диэтэ ону наһаа соһуйбутум. Бу киһиэхэ кырдьык туох хараталаан баар быһылаах дии санаабытым. Онтон оннук бириэмэ ааспыта. Онно буллаҕына туох Онтон саҕалаатыбыт. Онтон буллаҕына мастерской цех айын арынар диэн вообще маннык улаханнык билбэт буоллахпыт хайдах буолуохтааҕын ону ыйыппыппар оннук э Женяҕа ыйыппытым э Женяттан ыйыппытым маннык арай мастерской арыннахпытына ин диэбитим э хайдах ин диэ курдук бастаан наһаа хайаабатаҕа сэҥээрбэтэҕэ Антон буллаҕына Ону эппитэ, эн элбэх инструмент наада буолуо ин диэбитэ. Ону хайдах оннук цех буолуобутый игин диэ курдук хайаабыта. Хайдах эрэ били бастаан киһи ылынарыгар им кутталлаах оҕус буллаҕа дии. Оннук буолуо. Онтон буллаҕына эдьиийдээхпин. Юргиана Петрова диэн кини крафт студия хаһайката. Ээ, Юргиананы билэбит. Кини буллаҕына уже били туох Туруккуттан уже бэйэтэ оннук идэҕэ ээ туох хаһдьыр булаа дии, урбаанньык буллаҕа дии. Аха, ону киниттэн биһиги туох сүбэ ылбыппыт аамаҥнай хаҕылыырбытыгар кини биһиэхэ наһаа улаханнык түгэнинэн туһунан махтанабын. Аха, кини биһиэхэ наһаа улаханнык көмөлөспүтэ. Бастакы заказтарбытын кини студиятыгар оҥорбуппут. Кини ровно саҥа улахан студия арыммыта. Кини онно ол туох мебелин биһиги оҥорбуппут ол студия мебелин. Онтон ол ыйы быһа биир дьиэни туттубут, оҕолут дьиэтин. Кини улахан, икки хас этэй? Икки да иккилээх дьиэ иһигэр була оһохтоох, остуоллаах, олоппостордоох, шторалаах, вешалкалаах. Хаартыскалары көрүөхпүт, хаартыскаларга баар этэ. Онтон ону биир ыйы быһа ол дьиэбитин туппуппут. Ону ол дьиэбитин тута сылдьан мин фотофоннары хайаабытым. Фотофон оҥорор били Женя кини уһанар. Мин буллаҕына ол фотофоннары. Фотофон диэн буллаҕына били тортары игэ манна хаацкаҕа Инстаграм страницаларыгар барыта манна бигир туох буоллун курдук фон буолар булаҕа дии. Оннук билигин була рестораннарга оҥоробун фотофоннары. Били менюларыгар били маны хаацка астарын түһэрэн бары менюларыгар түһэрэллэр. Сөп, чэ билигин буона бу мастерская устун хаамыахха уонна Евгенийтэн ыйытыам этэ. Евгений, бастаан чэ бу Евдокия эппитигэрэн хайдах ылынныҥ? Ну, оттон хаан да уһамматах киһибин дьигинэ. Та боробулаан көрүөххэ дьэ буолбута. Хаан да уһамматах ылбатах тандаҕа Уус Алдаҥҥа олордохпутуна саха быһахтарын оҥорбут этэ. Аха, хэп онно мин именно уже хайан көрөн кээспитим. Бу киһиэхэ кырдьык туох эрэ баар быһыылаах диэн онно Женя эһээтэ бэйэтэ уус киһи. Аха, аха, эһээтэ. Эһээтэ. Ол эбитер хин бир бар булаа. Аха, хааныгар бар эбит. Сеп, онтон? Онтон ыллуу таһаҕалаатахпыт дии. Оннуттан. Иннигин биэрдиҥ. Э, онтон булааны бу туохпутун булбуппут. Сыахпытын. Аха, жары. Дьигинэ була билин ха маннык улахан сыахтар ровно маны харахпар көрбүтүм курдук буланын булпут. Через неделю он быһылаах. Бастаан уһун бааты көдьөөбүппүт, онтон бу цехха кэлбиппит, но раз сырдык гин маннык ровно мен харахпар көрбүтүм курдук. Аха. Сеп, уна хөбүлээн тутатына саҕалаабыппыт. Саҕалаабыккыт дьэ. Дьэ бу бу курдук мебеллери оҥорор эбиккит, бу холобура сүрүннээн эһиги үлэлиир материалларгыт туохтар тугуй? Мин көрдөхпүнэ лофт мебель хин биир тимиртэн, мастан тутулуктаах буллаҕа дии. Уонна материал игин буларга төһө уустугуй? Материал уусунан үксэ тимир уонна мас буллаҕа дии. Ону билигин уусунан Материал тобоһоҥо дьалхаҕаны уоссайынан хайа алла. Тимир уоссайынан ханна да уһук буолалла, көддьөөн мулаан эбит курдук. Профильнай турба буолар. Холобура остуол атаҕа профильнай турба, варкалыыбыт. Онно бу остуол столешницата Клейденен оҥоһуллар. Клей мал хаптаһан. Онно Сосна. олох Бес. күүскэ шлифовальнай машинканы шлифтыыбыт. Онно бу маннык көрөргө курдук бу олох ровно ханна даҕаны киһилиитин хайытаппат. Үс слой лаахтаах. Бастаан масланан туттабыт, онтон лаахтыыбыт. Отон бес мас хайдаҕай кини уопсайынан Кини хаппырыс. Көрдөххүтчэ. Кинини тиит курдук кытаанах буолбатах. Кып-кыратык хайататтын даҕаны ону ойо баран хаалар. Хаппырыс, но син иннин ыллыып буһала. Тимир билигин буларга уустук тиллер дьэ хайдах чэ хайыгыдый? Хантан булаҕаты уонна стройоп маҕаһынтан ылабыт. Хатын Гурахскай туохха бар. Уулсаҕа бар. Курук онтон ылабыт, онтон онно хоох буоллаҕына эми арааһынай Коростун кэдьии барабыт. Сөп, оттон бу курдук эмиэ араас дьэ мебеллер оҥорор эбиккит, бу хакаска буллаҕа дии? Бу заказ, аха. Бу материалы МДФ, туох тимир каркаста. Бу именно бу маннык өҥнөрө бу холобура хром. Краскатыгар хөп түбэһэр курдук дьэ. Холобура клиент маннык бэйэтэ раковинатын онно бу смесителин атылаһар. Онно биһиэхэ аҕалар, эбэтэр бэйэбит барынлабыт. Онно бу ровно маннык манна барытын бэйэбитигэр оҥоробут, онон тиийэммит антах краннарын эрэ кэтэрдэн бүһэбит, шлангаларын. Онтон холобура эскиз игин өттүн суот расчет игин өттүн иһэ хайдах? Аха, клиент хуруйар, киниттэн бараммыт замерын ылабыт. На Женя бэйэтэ эскизтир, ээ, хайыр замерынан. Онно клиент бэйэтэ бастаан хаацкатын ыытар маннык баҕарабын диэн. Аха. Онно ол оннук кини размерыгар. Интернеттан иин ылар буоллаа дии сүрүннээн. Аха, интернеттан. Онтон дьэ үлэҕэ тутула хайдаҕай бу сарсыардаттан эрдэттэн хаҕылыыгыт дуу эбэтэр түүннэри үлэлиигит дуу? Аха, уонтан киһэ аҕыска тоҕуска диэри. Хороҕор сарсыардан буолааччы. Аха. Сөп. Дьэ аһылгы баран иһиэххэ бу көрдө көрөрбүт курдук эмиэ бу манна көрүөххэ дии. Бу мебеллэри оҥорбуккут араас дьэ остуол даҕаны, орон даҕаны оҥорор эбикки. Дьэ бу хайдах эһиги орон иин оҥороҕутуй уонна хин биир доставка игин илдьэн биэрээһи иин өттүнэн эмиэ үлэһиттэрдээх буоллаххытчы? Хоох. Ото биһи бэйэбит сүрүннээн массыынабытынан таһабыт. Суксид массыыналаахпыт. Кини багажнигар оннуттан сиденьелерин сытыардын даҕаны эмиэ батар. 190 кэннэ уһуна ол иһин хороҕор онон доставкалыыбыт. Онтон бу улахаттары холобура Афанасий диэн наһаа үчүгэй бу хаҕылыырбытыгар билсибиппит. Ол киһибитин билиҥҥээҥи илдьэ сылдьабыт. Эрийдибит даҕаны тута кэлэр. Кини биһиэхэ доставщигынан үлэлиир диэххэ сөп. Ол эбэтэр эһиги улууска олордоххут бу иннинэ. Уонна олох күүстээх ханаалаах эбиккит. Туттатына кэлэн баран сыа харыйа диэн ити оттон мин ханаабар күүстээх ханааттан, бу дьэ толкуйтан тахсар буллаҕа дии. Аха, салгыы тон ону баран иһиэххэ уонна материалбыт туһунан тон сиһилии кэпсиэххэ бу Евгений бу маны хантан ылаҕытый? Бу холобура бу Саха сиригэр хуох бу материаллар буллаҕа дии. Бу холобура үксэ дуб мастар, карагач бар. Бу балары осенен биһи оҕуруттан хагаастаан ылабыт. Бу манна хоох манна атламматтар ханна даҕаны. Материал өттүнэн осенен бу биһи короппутугар туох оҕус. Аха. Оны бу кэлэригэр эмиэ хыната дьахай үрдээн кэлэр. Ставката гинэ. Ханнык үксүн соҕуруу куораттартан э хантан заказтыгытый? Краснодартан, Сочиттан, Новосибирскайтан. Бу холобура бу стол эпоксидтай смолалаах. Үчүгэй баайди бу маннык билигин кыжык даҕаны дьон аһара хэҥээрэр буолла дии. Натуральный материал игин диэннэр дьоннор хөбүлүүллэр аҕай. Бу туох да краската оһох, просто прозрачный масланан хоттоҕун, оччоҕо бу мас бэйэтин өҥө тахсан кэлэр. Сааһа маннык көстөр, фактурата көстөр. Онно бу туох эпоксидкаҕа бэйэбит өҥө бэйэбит, оччоҕо бу столик озера диэн ааттыыбыт. Кырдьыктаҕына эпоксиднай арыы төһө үчүгдүк хыстарый бу дуб маска? Хыстар, аха. Өр хатар. Сутка биир оны слойунан кутабыт. Сразу кутан биспэппит. Дьэ, аан бастаан бу фотофон оҥорор этибит диэбитиҥ Аха, бу турар да? Аха, бу турар фотофоммут икки өттүлээх. Начало истории. Дьэ, Бастаан сразу конечно, хатаабатаҕым. Но кэнники илиим баран чөй баайтык муту маннык оҥоробун. Билигин фотографтар заказтыыллар. Бу холобура вафли кофега бараары турар. Бу хас даҕаны слойун оҥоробун. Барытын маннык шлифтаан, хайаан, краскатын маннык өҥнөрүн хайаан диэх. Дьүөрэлээн. Дьүөрэлээн, аха. Тон заказчик эмиэ маннык өҥ баҕарабын диэн бэйэтэ этэр. Оннук өҥө киниэхэ сөп түбэһиннэр мин оҥоробун. Ээ, сөп. Дьэрэ, онтон холобура бу өҥнөрүн игин хайдах бэйэҥ иһин биир холобура дизайнердар игин, улахан дизайнердар игин оҥоруох сөптөөх курдук дии. Хайдах бэйэҥ толкуйдуугун дуу эбэтэр дьоннор үксүн хакастылар Үксүн заказчиктар бэйэлэрэ этэллэр. Биһи маннык кухонялаахпыт, кухоннайбыт маннык өҥнөөх, эбэтэр муостабыт маннык өҥнөөх диир. Онно ол киниэхэ маарынныыр холобура. Онно маннык кинилэрге пробниктары илдьэбит. Бу холобура маслалар. Бу маннык масланы эһиги Билмартан атылыһыаххытын сөп. Холобура маннык. Онон маннык кинилэргэ илдьэн көрдөрөбүт. Холобура бу түөт араас өҥ. Хүрүннээн маннык арыынан тутталлар эбит мастердар. Ити хас даҕаны киһини уһуллубут, бары манныгы сүбэлииллэр. Отун наһаа үчүгэй масло. Бастаан булаан аан бастаан саҕалыырбытыгар били бутылкалаах морилкалар бааллар дии. Оннугунан иэн туттар этибит, һэ? Башы билбэт буллахпыт вообще. Онтон кэнники манныктарга уже үлэлиибит. Дьэ хайдах хаҕылаатыгыт? Бу холобура интернеттэн хим биир самоучка буллаххытча бэйэҕит көрөн, үөрэнэн ким да эһигини бу маннык сыһыарыахтааххыт, маннык сваркалыахтааххыт игин диэн үөрэппэтэх буллаҕа дии. Үөрэппэтэхтэр. Сыыһа халтайын баар этэ дуо? Тунха. Конечно, бар алла. Тук методом проб и ошибок диэби курдук. Элбэҕи элбэх олсен оҥоһук туох практика надо осена. Опыт. Ага, опыт. А маста, конечно, наһаа табыллан испэтэҕэ. Онтон уже Женя бастаан лов остуол оҥороругар ол Нюргиана студиятыгар Нюргиана эппитэ маннык үс остуол наада хаацкытын ыппыта ону короче биир киһигэр Женяҕа маннык оҥороҕун диэн эппитим ону киһим оҥорбута Атын, конечно, шова наһаа үчүгэй оһох этэ, бастакы үлэтэ булла ди. Билигин это идеальный шов оҥорор диэхпин баҕарабын. Дьэ кыдьык таба тайаммыт эбиккит. Онтон сварочнай игин үлэтин ким үксүн оҥоророй? Оттон бэйэм сваркалыыбын. Оны биир көмөлөһөөччүлээхпит. Хас үлэһиттээх? Хас үлэһиттээххитий? Биир үлэһиттээхпит. Биир үлэһиттээхпит. А так улахан улахан корпоративный заказтарга үлэһиттэр ылабыт. Көмөлөөх улахан заказка. Бу бу иннинэ көрөөччүлэрбит ыйыппыттар этэ. Эһиги үлэһиккэ наадыйаҕыт тоо диэбиттэр этэ. Пока хоох. Аһаҥа кэлгэнтэ көрүөхпүт наада буолуоҕа. Кытчык улаатыахпытын баҕарабыт, сыахпытын өссө улаатынарыахпытын баҕарабыт, ол улааттахпытына, конечно, хайыахпыт, үлэһиттэрниэхпит. Сөп, дьэ биһиэхэ эмиэ ыйытыылар киирбиттэр, уонна илдьиттэр киирбиттэр, олус үчүгэй үлэһит да ыаллар диэбиттэр, күүстээх ханаалаахтар диэн бэйэлэрин ханааларын тиэрдибиттэр, маладьыастар диэбиттэр. Дьэ, бүгүн бу уопсайынан саха сатаабата суох диэн биэрии көрөөччүгэ туох эмит туһалааҕы, туох эмит мастер-классы биэрэр биэрии буолар сөп. Уонна бүгүн тугу көрдөрөбүтүй? Бүгүн булааны маннык кыракый судургу баай полочка оҥоруохпут. Бу щит дэнэр, мебельный щит Билмартка атыланар. Хэп, Билмартка тиийдигит да тиийэн атылаһыаххытын хэп. Онно Бу бэс материалы бэйэтэ бэлэм кэлэйдэммит. Бу эрдэ бэлэмнээбитим, шлифтаабытым. Маннык шлифовкаларбыт нөмердээхтэр, зернистость диэн сүрбэлээх, оннук барытын улаатыннаран улаатыннаран бүтэһигэр тыһынчылааҕынан хотобут. Онно дьэ бу маслабытын боробулаан көрө. Ханнык шлифовка ордугуй холор бу бес маска? Ханнык нүөмэрдээх? А, то барыта. А, барыта Аха, сөп түбэһиэн сүүс сүрбэ, сөп. 200 уну улаатан иһэр. Ээ, Ити сөп. тугу берер? Бу маны. Билигин дьэ үксүн ыаллар дьоннор дьиэлэрин киэргэтэр, Бу нус куйарда бараан беренер игин оҕолор. оҥорор буолбуттар. Онно холобура полка кыыс оҥоруон сөп буолаадьы. Кыыс оҥоруон сөп, аха. Кэрэ оҥор бэйэтэ. Оттон наждачнай бумаганан эбитер маны шлифовкаҕа суох буллаҕын оҥороххутун сөп. Аха, краскабытын маны үчүгэй байды буккуйабыт, ой печарка кэтиэм. Буккуйабыт. Эмэ маны кэтэҕин? Аха. Аха, меха не берем. Сөп. Түргэн баайдык бу маслабытын хотуохпут. Бу арыыны хоторго эми бэйэтэ туспа техника ирдиир. Аха, бастаан буллаҕына туох кистэнэ ниин хотор этим хэп. Кистэ буллаҕына били кэнники суолу хаалларар. Ол иһин маннык обычный губканан хайыбын. Конечно, элбэх баай баранар, но зато качествота үчүгэй баай буолар хэп. Сөп. Маннык гынабыт. Онно Кырадык. Ылабыт. Онно ыламмыт маннык хотобут. Хэп. Арыы бу бэс маска төһө өрүҥэрий? Төһө Бу начаас иҥэр. элбэх арыы иҥэрий? Биир аха, бу масланы биир сулуй хоттоон. Онтон кили э туоххун лааххын элбэх слой оҥоруоххун сөп. Бу иннинэ эппитиҥ күнү күннээн бу оҕо оҕо кытта манна сылдьар диэн хайаабытыҥ дии эппитиҥ. Оҕобут манна баар булааччы. Бу пандемия десятин үллээбэт кэмигэр Ренесакка сылдьар. Көрүн эрэ бу маннык мас фактурата тахсан кэлэр. Бу тугунан тряпканы хотон Бу тряпканан хоттум. Кини били тугун тугун диэххэ үһү лишнейин ылан биһэбит һэ. Маннык оҥордубут. Бу кытытын эмиэ барыта маны хотобут. Наһаа үчүгэй масло олох билбит аҕай биһи маны. Көрөөччүбүттэн ыйытыы киирбит. Төһө өр оҥороллоруй биир туоҕун хакаасылаллар дуо диэн ыйыппыттар. Холобура мин туох оҥотторохпун баарабын диэбит, тумба оҥотторохпун баарабын диэбит. Биһиги отон сложноһыттан тутулуктаах буллаа дии. Холобура биир остуолу начаас биир күн иһэр оҥоруохпутун сөп, атаҕын, онтон уже сирэйэ хас да күн оҥоһуллар. Вот. Онтон заказ буллаан билигин уже февраль ортото туолан турар. Биһи булаана туохха үлэлэһэбит? Элбэх оҥоһукка буолбакка эрэ качество. Качество хайа. Сөп. Оччотугар оттон бу Ами Крафт диэн страницалаахтар, онно киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Евдокия онно эппиэттиир буолаадьы. Ами Крафт диэн тоҕо Ами Крафт? Тоҕо Ами Крафт кыдьыктаҕаны. Амелия диэн оҕолоохпут. Кини тапталаата Ами диэн. Кыра эрдэҕиттэн онтон Крафт диэн булаан в переводе создавать диэн булаа Дьэ кыдьык барта ис хоһоонноох эбит. Олус үчүгэй. Уонна саамай улахан хакааскыт ханнык этэй? Хаамай улахан закааспыт биһи туох мэрияттан заказ киирбитэ. Былырыын Аржанкаҕа ити туохтар турбуттара ди домиктар көрбүккүт. Аха. Сэттэ штука домик. Ити була тимир каркастаах, уонна мас туохтаах истиэнэтэ мас. Аха. Ити, итини икки неделя иһигэр иккиэн оҥорбуппут. Уонна кимнээх кытта холобура? Аха, биһиги Уля Сергучева Күннэй маҕаһыыныгар оҥорбуппут, Галя Виноградка оҥорбуппут, Музей истории России оҥорбуппут кафетын. Алмаз кредит сервиска оҥорбуппут. Ото холобура бу лофт мебель билигин чаһаамай туохтуур кэмэ буллаҕа дии, мода буолар кэмэ буллаҕа дии. Онтон арай модаттан иин тахсан хааллаҕына иһин биир Ото биһи бу атын холобура хайысхаҕа эмиэ боробуонун атын көрүөхпүтүн сөп хайысхаҕа дии. холобура бу тумбочкаларбыт билиҥҥи модаҕа холобура наһаа билиҥҥи дизайнердар манныктары оҥороллор дии. Аха. Тимир. Холобура моданы кытта батыһан иһэбит. Куттаммаппыт. Сөп. Оны сөкөрөөччүбүт ыйыппыт. Аха. Дьэ бу Илдьит тиэрдибит олус үчүгэйдэр, маладьыастар, Уус Алдантан эһиэхэ эҕэрдэ диэн ыыппыттар. Салгыы дьэ ону бу полка Шурик. Өссө туга хааллай? Шуруповерт. Шуруповерт наада. Кэннин аха. Хотон көрөҕүн? Хотон көрүөм эрэ. Чэрэ. Дьэ мин микрофоммун тутан турар. Бу губканы ылабын Бу бичааркаҕын кэт. Губканы ылаҕын, кыратык оботтороҕун. Сөп. Маны хотобун да? Аха. Эн бэйэҥ очоҕуна Евдокия дьэ бэйэҥ краскалыыгын. Үлэҥ туга хүрүнэ тугуй? Краска. Шлифтыыбын уонна краскалыыбын. Бастаан ыарахан тугу? Аха. Бастакы заказтарбытыгар билиҥҥи заказтарбытын холоотоххо олох. Конечно, наһаа качествота мөлтөх, онтон билигин үчүгэй диэххэ сөп. Мин биир барыта опыт буллаҕа дии. Аха, аха. Уонна титирээккин ылаҥҥын лишнейин ылан бис. Маннык ыламмын хотон кэбиһэбин да? Аха, хотон. Просто ылан хотон биһэҕин. Сөп. Наша буолар эбит кыдьык. Онно түргэн маайда куурар. Хаста хотуохпун нааданы? Биирдэ. Биирдэ да? Дьэ бу маннык буолла. Онтон билигин булааны маннык туохтары кэтэрдэ. Кэтэрдэбит. Аха. Женя кэтэрдэ? Сөп. Халгы баран иһэбит. Уонна холобура үксүн тугу хакаастыларый? Үксүн остуол, лоппос, орон, онно подракивида. Билигин үксэ лофт стиллээх дьиэлэр бар буолан иһэллэр. Ванналарын маннык лофт стильгэ оҥордохторуна биһиэхэ ыҥыраллар. Онно подракивина. Хацкаларга бааллара улу. Онтон холобура бу хакаас бердэхтерине эһиги дьоҥҥо бэйэлэригэр тиийэр буоллаххаччы. Дьиэлэригэр тиийэммит замер бутун ылабыт. Ол замер ылан бараммыт эрдэттэн раковиналарын убуппу раковинаны илдьэ кэлэбит. Ээ, сөп. Дьэ бу полкабыт туоҕа дииллэрий маны? Полкабыт туттарыыта диэххэ. Бу хассын Ньурбаҕа Антоновкатыгар заказ бараары турар. Бүлүүгэ. Улуустары кытта эмиэ үлэлэһэр кытта. Бүлүүгэ бараары турар. Туохха транспортнай компаниянан Мирнэйгэ ыыта сылдьыбыппыт. Ханна? Мирнэйгэ. Дьэ-дьэ улуустары кытта эмиэ үлэлэһэр. Атынна баҕа санаабыт өссө даҕаны Россия туохтарыгар. Онно буннык стена илэн биһэбит. Онно наһаа чехолочка оҥоробут. Олох худургу түргэ. Дьэ бу көрөөччүлэрбит арыы туһунан ыйыппыттар өстөгү летиэххэ. Бу арыыны хантан Билмарт Билмарт маҕаһыынтан туохха Фазенда Фазенда диэн туох баар дии филиал отдел. Аха, ол онно тиийэҕит, онно сразу касса аттыгар прямо киирдэххитинэ маннык арыылар тураллар. Хыаната 1599. Сөп, дьэ биһи полкабыт бэлэм буолла. Уну сөбу диэки кэлиэххэ. Дьэ бу бэлэм хакаастар тураллар буллаҕа дии. Бу холобура икки туумбаны эһиги төһөр оҥороҕутуй? Тон үс күн диэххэ. Тимир оҥоһуллар, онтон бу фасадтара быһыллаллар. Сварочный аппараты Евгенийттэн ыйыппыттар. Сварочный аппарат туһунан кэпсиэ ду хайдаҕа сүбэлиири диэн эмиэ көрөөччүбүт туоһуласпыт. Биһиэнэ бу Оверман диэн Аурора Проток полуавтомат. Ол диэки баран көрдөрүөххэ дии. Эп. Эрдэ тугунан хабаркалар дибит. Боростой электродунан. Билигин бу полуавтомат дэнэр. Газ баллоннаах. Бу туох? Э, газ баллонунан барар да? Ага. Бу углекислый газ. Эп. Уонна борбулуоханан хабаркалыр. Электрод буолбакка бу борбулуоха сылдьар онно. Онтон холобура аан бастаан үлэлииргэр бу сварочный сваркалыыргар эн атын аппараттаатыҥ дуо диэн ыйыппыттар. Ага. Ага. Дуговой простой. Обычный туох электронный сваркалыыр этибит аан бастаан. Ол эбэтэр билигин талан талан бу маннык аппараты талла хайатаан дии боруобалааҥҥын. Ага. Бу будан түргэн шылаага ен хуох болар. То онно хайдах баҕарар хатаабат да киһи хаайан хөбөбүт. Түргэ будан түргэтээтибит диэххэ бу бу сварочныйга. Ага, сөп. Уонна фурнитураларгытын хантан ылааты диэн ыйыппыттар Евдокия. Фурнитураларбытын Сино Вен диэн ити песчаная маҕаһыына. Онно тиийдэххитинэ наһаа үчүгэй элбэх фурнитуралар. Ага. Дьэ, холобура киһи ылла даҕаны бэйэҕит уопукутуттан оттон үллэстиҥ. Ылла даҕаны кини санаата туолар дуо? Туолар. Туолар. Ыл да оҥор диэн биһиги. Куттанымы ханаата просто ыл да оҥор. Хатамматаҕына? Хатамматаҕына оттон. Ото билигин YouTube-ка барыта бар. Туу барыргынан. Уруйан барантон бартын үчү байды көстүллэр, көрдөрөллөр да. Ону көрөлөр онтон аргайдык. Киһи атаабата суох. Оннук эбит Онтон тугу сүбэлиигитий уонна өссө көрөөччүлэрбитигэр? Туох баҕа санаалаахытый уонна туох былааннаахытый? Аха. Баҕа санаабыт диэн оттон түгэнэн туран кэлин иһэр саҥа дьылынан итинник истинигэ эҕэрдэлиибит. Биһиги заказчиктарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит, биһиэхэ эрэнэргитигэр, биһини биһиэхэ биһиэхэ заказ Уонна буллаана куттаныман ылын да оҥорун диэхпин баарыбын. Аха. Евгений? Тон бөтүлэргэ кыттыһабын аха. Кэргэттэргитин истиҥ диэн да? Евдокия ол кэмҥэ оттон ханаатыга ханааттын эппэтэҕэ эбитэ буоллар баҕар табыллыы суоҕа этэ буоллаадьы. Бириэмэтигэр барыта кини Евдокия халайыытынан хин тотон табыллан үлэлии сыртаххачча. Сөп. Оҕолоргутун оттон уһуйаҕыт то бу хайдаа эрэ маннык кини манныкка сыстаҕас то интириэһиргиир доо? Оо, интириэһиргээн аха. Кэлэн манна онуман оҥорааччы туох материалларты. Ханна бу туох оҥорбута бар этэ. Бу оҥорбута. Бу мээнэ бу тен тобох тобох туор ыт токоска дон мэ маһыгылан килейден. Кэлэн ону маны кырааскалыыр имааматын көрөн хайыыр. Ким диэн аттаай хасастаҕый? Амелия. Амелия. Алта хаста. Сәптэ эһиэхэ махтал Евгения, Евгений, Евдокия, эһиэхэ махтал күндү грачтарбы көрсүөххэ диэри. Кавры.